Shwmai dda, chroeso i Haclediad rhif 120? Sioned sy'n fan hyn gyda Bryn. Buongiorno. Hi, Iestyn. Hello. Hi. So, mis diwetha, nathon ni pennod mis Mawrth I chi, ond nath o endio fyny yn cyrraedd chi mis Ebrill. So, mae fel dwbl Ebrill I chi rwan. Mae'n wanwyn, mae pob peth yn well. Mae fatha 2 enfys ar unwaith. Double episode. 2 podcasts, 1 player. Mae'r bobl ar y video stream yn gallu gweld gwyneb fi. Mae early way throwbacks yn dangos oedran y podcast yma. Oedran y podcast I fod yn mynd ers 12 mlynedd. Bryn a Sioned, coming up am, mae ddain yn wedi bod yn mynd ers 20 mlynedd. That's right, pennod special. Yeah. Mae Iest the Silver Fox, da ni'n gwybod wedi croesi'r trothwy I Wlad yr Addewid. O'n i'n mynd I ddeud ymhell yn ôl. Yikes, na. Chydig cynni. Teimlo fe chi. Ond mae Bryn a Sions yn dod fyny. Mae'r ddain yn un troi yn 40. Yn y wisnos y nesaf. Mae syni fi weithio na fi dy'r fenga ar y podcast. Mae gen ti fel old soul energy. Ie, dyna ni fel mae the Bryn just yn estyn drosodd I nôl I fountain pen a'i seal. Guys, ddim hyd yn oed yn jocian. Na, dwi'n cael quill allan gyrru felwm. Ie, mae yna, mae gen fo lot o fel croen lloi bach wedi stretcho dros y ffenestri sy'n sychu'n hael. Hi pawb, croeso i'r podlediad tech/pop culture Cymraeg yma. Dyn ni wedi bod yn mynd ers oesoedd, dyn ni ddim yn disgwyl I wrandawyr newydd gyrraedd, ond rwan bod ni'n super active ar the old Mastodon. Dwi'n teimlo gallech chi fod ydi ffindio ni am y tro cyntaf, question mark? Cael yr Clara Bump. Oh, Clara Bump. Please feirdd. Nes I ddim actually checkio os gafon ni Clara Bump. Crossover podlediad ni. Da ni wedi reid o fyny eto nhw. Oce, na. Ma nhw wedi. Nethon ni atio fo i'r rhywun dwytha? Nes ti'n gwrando ar y rhywun dwytha? Dwi'n gwrando ar rhywun. Na, nes I dynnu fa allan oherwydd oedd o'n ultra hir ac oedd hi'n hwyr yn y mis. Oedd Iestyn fel, mae amser yn ein herbyn ni. Dydw I ddim yn mynd I ffigur allan sut I editio'r sioe ma lawr I dan 2 awr. Na, so da ni'n cwrdd bob mis, tri ffrind yn trafod technoleg o we a ballu, ac ar ôl y pandemic, yn ystod y pandemic, be benderfynwn ni switcho hi pethau fyny, obviously, good chatio. Benderfynwn ni switcho pethau fyny. Na, dwi dal di iwsio'r frawddeg yna, bo fi di deud yn hyn. Yes, newid pethau rownd. Well? Yeah. Okay. A da ni'n gwachod ffilm bob mis rhan fwy'r amser maen nhw'n ffilms di ddim a.k.a. ffilms gwael weithio maen nhw'n ffilms da fel Valerian and the City of a Thousand Planets neu The Man from U.N.C.L.E. but that's just me. Ti'n mynd cael dynyddio Valerian fel esiampl o ffilm da 2 against 1 Bryn. Ond mis yma lle mae'r fel yn mynd I cael sgwennu'r papur newydd mis yma chos o'n i'n mynd I awgrymu bod ni'n neud ffilm mewn iaith dramor so o'n I obviously eisiau pawb I watched Aileen yr Celine Dion fake biopic French-Canadian yn anffodus oedden ni ddim yn gallu cael hwnna ar streaming so nathon ni watched Y Sŵn yn Lle y joc ydi iaith dramor fel Banau Brycheiniog they're changing its name to Banau Brycheiniog National Park dim fel reverting it to the actual enw nes I fwynhau doth hwnna I fyny ar Have I Got News For You a gammon explosion na so David Tennant oedd yn cyflwyno a nath o deud i'n hislop 3 o deud ar enw nath o'n ei reit da chwarae teg eto mae o'n Gymro so mae hynny'n ydy o'n alai wel mae'n actually Gymro ydy o? Ydy, gafodd ei henni yn Gymru ydy o'n Gymro yn y ffaith mae Christian Bale yn Gymro? Wel, gafodd ei henni yn Gymru so... Ond ydy o'n bothered ddo? Ydy o'n bothered Ydy o'n hyd yn oed yn bothered ddo? Ydy o'n hyd yn bothered Ok, sorry Ond wedyn mae o'n croesi wedyn I David Tennant said wel, dyma sy'n mynd fod I swnio a dyma cytio I fideo o Michael Sheen yn dweud Banau Brycheiniog
That's banau brycheiniog. A wedyn maen nhw'n cymryd y pes allan o David Tennant am fatha 10 munud chwarter awr. Just yn dweud, Michael Sheen a just more great. Just arrange sgynno fo. A mae'n just boi more nice. Dwi'n cedi bod lot o bobl probably di mynd, my sexuality is Michael Sheen saying banau brycheiniog. Efo'r locsyn a bob dim. Ydy o'n chydig o arth yn ddiweddar. Mae'r gwallt yn fawr. Chi'n gwybod, da ni'n very pro gwallt mawr ar y siow yma. Iest, Bryn, dwi trio, ddim quite cystal. Di'r cwef ddim quite mor ychal ar Sioned, so. Dwi'n trio. Check out my Insta stories for the latest inspo. So, da ni wedi penderfynu am y tro cynta, achos da ni fod yn podlediad Cymraeg. Da ni yn podlediad Cymraeg yn y ffaith bod ni'n siarad Cymraeg a da ni'n byw yn bywydau... Wel, mae 66% yn ni'n byw yn bywydau trwy Cymraeg. Hang on, da chi wedi bod yn siarad Cymraeg trwy'r amser? Holy shit! Dwi wedi bod yn siarad Almaeneg am 13 years. Beth sy'n ymlaen? Oes gen ti Babel Fish? Neu oes gen ti... com badge o Star Trek. Dyna dio. Gen ti com badge sydd yn cyfieithu popeth i ti. I love it. Wel, dyna, ti'n mo, mae AI mynd i ddod o hwnna'n agosach i ni rwan. Pawb yn gwisgo spectols sydd yn mynd i fod yn rhoi is-deitlau pethau. Da ni wedi gwachod am y tro cynta yn Ffilm Di Ddim Gymraeg cynta ni. Wanta, nes i alw fo'n Ffilm Di Ddim. Galle fod bod o'n awesome. Gowch chi weld yn ail hanner y siow. I mean... Mae bosib. Fi genuinely'n teimlo falle dylen ni fel bob yn ail just, bear with one boys, bob yn ail, right, just watch it rhywbeth ar S4C a wedyn watch a ffilm a watch it rhywbeth ar S4C, cos mae gwachod Bryn hyd yn oed yn trio cofio sut i logio fewn i account S4C fa a question, like mae'n embarrassing, Bryn. Mae the cultural heritage di yn just cael ei ddinistrio, cos ti jyst yn text ni'n mynd, so sut dwi fod yn gwachod hwn? Ac yn i fel, beth? Ti ddim actually yn gwachod? Oedd e fel, na? Mae Bryn yn gwachod yr opera. So be'n adrysu fi oedd? Ti'n gwachod mwy o stuff mewn Eidaleg neu ti'n gwachod stuff Gymraeg? So be'n adrysu fi oedd, yn wedi gweld hysbyseb am fatha talk thing, ac o'na app... Go on. O'r app Clic yn o'ch gweld ar y teledu fanna. YouView. Ie. So hwnna di drysu fi. So ni di cymeryd fyna app Clic ar yr Apple TV. Sa chdi meddwl, Tat? Sa chdi meddwl. Dwi'n teimlo ddyle chdi wedi bod yn siarad yn dan hyn ers... Pam ti'n mynd i dod â hyn i sylw i gyd? Dwi just yn scrollio nôl trwy message chat ni i'r bit lle mae Bryn yn mynd, does na ddim app ar gyfer Apple TV. A Iest just incandescent, just yn mynd, ti'n mynd gwrando o'r siow ni? Na, do. Gas gyda'i glwad... Gas gyda'i glwad llais yn hyn. Gymaint yma... na. Bryn, ti'n siarad efo therapist am hynna, mae llais ti'n heiddi cael ei glywad. Diolch yn fawr. Cael glywad, ond dwi'n mynd gorau glywad. Touché. Ond so, o'n i di drysu lan, a dim ond fi ffindio ar y ffôn, a dweud, os mae'r ffôn, mae fod... Siweli. A so, fel dweud, o'n i wedi cofio bod Iest wedi bod yn... Hefryn lain am y beth. Ers oesodd. So, so look bod. I bawb sydd yn... Beth yw'r gair? Sydd yn gwylio... everyone playing along at home. Os da chi eisiau mynd yn ôl a gwachod... Cos o'n i'n asumio sa pawb di watchod o. Cos dwi'n clywed y geiriau ffilm Gymraeg a dwi fel, alright, I'm in. A wedyn dwi'n gwachod o, wedyn dwi'n textio ffrindio fi'n mynd, chi watchod o'n oedd o'n ffri? A pawb fel, na. Be? Cabias. A ni fel, Nes i drio mynd i weld yn galeri, ond dwi'n meddwl na one night only neu rhywbeth oedd o, so nes i fethu fo ar y noson yna. Am bod o'n eisiau gweld o yn y cinema. Na, oedd ti ddim yn berchen ar siwt, so ti ddim yn cael mynd fewn i'r gala showing. Dyna oedd o, ie. I ofyn questions i Lee Haven-Jones y cyfarwyddwr amdan quotes dewisiadau. Pobl sy'n gweithio ar rhaglenni Q ddim yn cael gwahoddiad na di Sioned. Yng ngeiriau Bryn, many spicy decisions were made. Many spicy decisions.
grandwch. Da ni'n podlediad tech sort of i ddechrau fo. Os da chi eisiau just yr pop culture chat, skipiwch ymlaen, mae na chapters, mae Iest yn gweithio yn galed, o mi sy'n rhoi chapter markers fewn. Skipiwch y shit da chi'n licio. Os da chi ddim yn licio stories am iPhone thieves using iPhone settings to lock you out of your Apple account, Humane's wearable AI projector, Fraser Group's use of facial recognition cameras in stores, a llawer mwy o stuff tech mae Iest yn di roed yn y notes a dys na'r un yn y ni di darllen eto. Skipiwch ymlaen. Ond i ddechrau fo, Iest. Pa un o'r rhestr hirfaith? Yeah, point of information. Guys! Seriously, Sioned, faint o... Oh my god, o'n i'n modd chdi'n on the ball, yno. Right. O'n i yn... Ti'n mo be? Dwi di anghofio wneud yr agenda. I'll be back with you in a minute, okay? 2010. So, be sydd wedi digwydd? O'n i'n teimlo'n good. O'n i'n teimlo'n professional fanna. O'n i'n teimlo fel, nath yr intro na, smasho hwnna. Dwi'n arfer super nervous yn yr intro na. A hedi dweud, go iawn teimlo un o'r intros gwrna da ni wedi cael. Diolch, dwi'n ni submitio fel mae British Podcast Award blwyddyn nesaf, yn ffain. A Ellis James yn ei eto. Ellis James yn ei eto, dwi'n mynd yn trio. Not the Webbit, Dwi dal ebdi cael digon o'r joc na. Dwi'n lyfio'r ffaith bod ni wedi creu specific personal beef rhwng ni a Ellis James, a dwi literally ddim yn gwybod pwy yda ni. Mae'n briliant. Dwi'n cael ei dal ni'n caro hwn ymlaen. So gwybod pwy dwi, o'n i gweithio o Telly Bar yn clwb. Ti oedd boss fo. So fo'n gwybod pwy oedd y ti. Ti di wneud appearance yn un o'i stand-ups o. Dwi'n edrych ymlaen. I had this boss, right? It's like, oh, shit. Quiff up to you. You wouldn't believe it. It was starting to go silver. Gwni fel, oh, no. Da ni'n arfer wneud yr agenda, achos mae hwn yn Drink With Me podcast. Be bynnag da chi eisiau, alcoholic, di-alcohol, te, coffi, whatever, toffoc, os da chi'n licio fo. Ie, hwnna'n mynd lawr y ddan, clwb. Am wythnos a wedyn yn neb i fo. Face of Toffoc oedd big joke ni oedd fel na rwy'n a job hi oedd mynd rownd yn like bod yn the face of Toffoc, dwi'n gwybod pwy oedd hi, ond hi'n legend in her own lifetime. Da ni yn yfed, da ni'n mynd trwy cyfnodau o beidio a cyfnodau o wneud, a dwi'n obviously di anghofio mynd rownd y bwrdd i fynd rownd yr agenda. Dwi'n mynd i Bryn gyntaf, achos fo atgoffodd fi bod ni angen neud yr agenda wrth ddal gwydred beautiful sunset pink o mlaen i. I mean, mae rei sy'n na'r gryndo i'r rhifyn dwytha yn cofio bod fi wedi bod ar y pink lemonade a'r gin, a dwi'n nôl eto ar y pink lemonade a gin. Bryn is back on his old shit. Yr pink lemonade. Pa fath o pink lemonade? Come on, pimpi fo fyny. Ti'n boi posh, man, come on. Diet pink lemonade o M&S. M&S, yeah. John fel diet pink lemonade a Lidl, na? This is no ordinary pink lemonade. A'r gin? Tangeray. Of course. Yeah, Tangeray. Oh, hold on, checkio. Ti eisiau mynd i ffridge? Botol gwyrdd, dwi'n rhaid, ie. From my gin collection. Ti'n gin sommelier ti sydd yn ystafell nesaf mi. Monsieur Bryn! Monsieur Bryn! Beth yw'r gin da ni ar hyn o, Cyril? Monsieur Bryn! It is not the Tangeray! It is the dyfi! Dyfi polynesiwn! Nes i actually ar y botol hwnna i mrawd a mi ben blwydd o sefnos yn ôl. Ti'n dyn da. Maen nhw newydd ddechrau botelu'r Maritime gin. Hwna dy'r un 50 quid. Hwna di 50 quid y chat. Other gins are available, but not so good. Yeah, other gins are available, but they're not from Corus, so 2 fus fyny i chi gins arall. Iest. Dewch draw i Fachlid Hael. Hwna'r gin, mae gins erich isio bod. Hwna bedio. Mae'n Fachlid Hael really prydferth draw fanna yn Gaernarfon. Oes na sunset cocktail i gyd fynd efo fo? Dim eto, oherwydd mae gwynt y gogledd dal yn fain ac mae'n just yn teimlo fatha
amser scarf a jumper i fath. Dwi'n llythrenol yn gwisgo blanket scarf. Dwi'n mwy blanket na scarf. It's my blanket and scarf now. Ond botal nes i ffindio sydd yn newydd i fi ar ochr ffordd Morrisons. Oedd na can o Stella ar ochr cwrt. Oedd hwnnw heb i gael ei agor ac yn meddwl, mae rwy'n yn mynd i gael diwrnod lwcus yn ffindio Stella yna, yndi. Wales Online, man celebrates in Caernarfon. Yes, did Lloyd. Yeah. Man celebrates Caernarfon in lottery win. Asterisk. So fe gen ti, sorry. Carter ocha o selection privada Jumila organic wine. Dwi'n lyfio Be di'r tasting notes you want us to know and actually discriminate it? Okay, the tasting note. Let's go. A monstrel made from organically grown grapes, producing a rich, intense wine. Whilst most wines have sulfur added as a preservative to reduce oxidization, this wine is made with no added sulfur, which enhances purity of fruit expression and reduces allergic reaction. Actually, though, mae hwnna'n disgrifio da Iestyn. Mae o'n organic. Dau, dyna pan ti'n cael hangovers efo organic wine. This may contain some sediment, which is completely natural and harmless. Just fel Iest. Okay. Beth sy'n gyda ti arno? Well, fel arfer, mae gennau... Buckle up, guys. Buckle up. Buckle the fuck up, guys. So, I ddechrau fo, mae gennau ni paned o de. De Siapaneaidd. So, mae gennau jasmine tea Siapaneaidd. Sydd mewn tepod Siapaneaidd. A mug Siapaneaidd. Mug geiaf Siapaneaidd fi. Ges i gan fy mrawd o chwaer yng Nghyfraith. So, mae hwn just... Mae fel uppers and downers, right? Mae'r te... Oh, God. Dyna pan bod yr intro ma dda, dwi'n well caffeinated. Right. Lovely. Misophones unite. Oedd hwnna'n awful. Mae gen gawch chi, right, mae fel choose your own adventure, right, boys? Oh, yes. So, I ddechrau fo, llwn ni unau agor y tin yma o... Corona. Not the pop, the cwrw. Yeah. Just tin o Corona. Vin Diesel's favourite. Keep it classic. Yeah. Mae gen i... Gin, Brecon gin, ddim gin Corus, sorry. Achos, dwi'n mynd i prynu un. Ond, terrible Schweppes tonic i fynd hefo fo. So, ydych chi eisiau sioned mewn good mood, neu ydych chi eisiau sioned mewn drunk mood? Yeah, please. Okay, y ddau. So unai allai agor y Schweppes a rhoid y Schweppes i fynd efo'r Brecon gin, neu mi allai agor y Corona? Come on, guys. Fel, oh god. Da chi di stolio, sorry. Da chi di stolio. Parin sy'n ei pa effaith, dwi'n gwybod. Okay. Wel, mae Schweppes a fi. Dwi'n fan o Schweppes. Oedd Gordon's a Schweppes. Ond, ti'n mo be nai? Os dwi'n yfyd y Schweppes, dwi'n gwybod fydd y Corona na'n ffain. Dwi'n gwybod fydd y Corona na. Just yn ffain. So fi'n mynd i agor y Schweppes. So cael y gin allan o ffordd. Ydy hwn yn mynd i ffrwydro bob man? Let's find out. Be sy'n licio neud ydi fath rhyw supercut o bob tro mae Sioned di agor rhyw ddiod a just submitio hwnna i'r British Podcast Awards. Just dyma'n siwriol ni. Mostly pan dwi'n cael jam, be oedd o? Jam donuts. Jam donut o Tiny Rebel. Okay, wish me luck. Schweppes a Brecon gin. Hello. Okay, diolch mor wael ag o'n i'n meddwl fysa fo. Achos, efo'r cost of living crisis, mi oedd... o ti'n mynd gallu prynu boteli o Fever Tree. Oedd ti'n gofio prynu crate o Fever Tree. Ac oedd hwnna'n £5.05 am crate o'n yno. A mi oedd potel Schweppes yn £1.75. So, o'n i'n teimlo bod yr Haclediad ddim actually werth £5.05 i fi. Sorry. So... Anhygol. That's offensive. So, gallwn ni fynd am y tech stories. Da ni, gwrdd. Diolch gynulleidfa am sticio hefo ni cystal. Iest.
It's Iestyn's choice. O! Humane, mae'n confusing. Twod, rhai yna ni yn fans o Star Trek. Weith i ni... Wel, siarad y mymryn amdan be mae'r cwmni dwi'n yn siŵr os na Humane dyn nhw, neu... Dwi'n meddwl na Humane ydyn nhw. Humane. Ydy o fatha'r ffilm na Megan ond Thregan. The 3 in Megan is the E in Megan. Right, yeah. So na 3 yn nhw yna fo. Humane. I see the film one day. Yeah. Yeah. So... Mae'n edrych yn cool. Right. So beth... Gallwn ni fynd... digwydd? Sorry, Iest. Sboniwch. Dydd Gwener oedd na leak o TED Talk sydd wedi cael ei recordio yn America efo y cwmni Humane yn cymryd rhan yn efo a enw'r person oedd yn rhaid y TED Talk oedd beth yw'n efo Imran Chowdhury ac fysa chi wedi gweld enw fo blaen fod oedd o'n gweithio efo Apple yn creu'r iPhone a bethau tebyg iawn yn y cyfnod yna a wedyn nath a Bethany Bongiorno di enw hi? Dwi'n gwybod. Just gofyn i Bryn, so Bryn yna bo hwnna. A dwi'n meddwl American di hefyd. Dwi'n meddwl, ond oedd hi in charge o software development yna ar ryw bwynt. So nath nhw adal rôl wneud i ffortiwn ar iPhones a penderfynu creu cwmni newydd a gyda nhw'n deud i statements nhw ar pryd oedd yn pobl efo'i pennau lawr yn edrych ar ffôns gormod so da ni'n mynd i ddatblygu rhywbeth lle di pobl ddim yn mynd i fod ar ei ffôns cymaint ydyn nhw'n mynd i implantio nhw'n clustiau ti wedyn mae yna rhywbeth yn mynd o wrong mae nhw'n ffrio brain ti troi ti fewn i zombies headphones neu I just plot Utopia S4C Premier Zombie Horror Show di hwnna carry on wyliwch nawr ar clic Bryn a dwi'n gallu rei hwnna ar y papur newydd dwi'n darllen dwi'n gallu ar y Nokia fi so TED Talk be ddigwyddodd oedd nath oedd wneud demo o'r dyfais oedd gynna fo oedd o'n cuddio yn rhyw dop pocad bach oedd gynna fo yn ei jacket lle oedd na projection yn gallu cael ei danfon allan os ti'n dal dy law i fyny ti'n gweld projection o text neu be bynnag sy'n cael ei ddarlledu allan mae'n gallu derbyn galwad y ffôn nath atab y ffôn i'w wraig wrth dal i law i fyny doedd yn glir iawn sut nath o deud ia derbyn y galwad yn fo fod nath o'n pwyso'r bwtwm tic ar ei law i dderbyn y galwad mae'r lluniau'n edrych yn spacey iawn fel yndi so mae o hefyd mae o'n AI assistant sydd yn gwrando arna chdi ac apparently dos na'm wake word fatha hey lady a okay moobles nice one yes ti'n meddwl am y grandawyr yeah think of the man moobs okay moobles so ydy o'n golygu fod o'n gwrando constantly dwi'n modd ydy bob un yn gwrando constantly ond mae un o'r demos mwyaf da nath o wneud oedd fod o'n siarad yn Saesneg a nath yr AI siarad yn ôl mewn Ffrangeg ond yn defnyddio ei llais oedd o di treinio ei lais i'r dyfais a wedyn so oedd o'n swnio fatha fo yn siarad yn ôl a dwi'n siŵr fydd hwnna'n gliriach pan lawr fideo iawn allan am fod oedden nhw wedi deud mae'r fideo yn dod allan ar ôl yr leak ddigwydd ond dal heb di dod allan a dwi'n meddwl eich fod nhw wedi ar bwrpas dal yn ôl i greu pyn bach o hype train amdano fo a eich fod y leak di digwydd i greu pyn bach o hype amdano fo na, ti'n meddwl? So os mae'r mae'na lot o bobl mawr di mynd yna i weithio fo hein a mae wedi bod yn secretive am flynyddoedd a mae rei pobl yn deud mae hwn yn mynd i fod yn shift arall rhywun peth a be oedd pam nath yr iPhone allan yn 2007 ella fydd o ond
mae lot o gwestiynau i ddod eto. Wyt ti'n mynd i orfod cael y cot special na gyda fo, lle mae yn y pocad bach na fyna? Wyt ti'n mynd i orfod clipio fo mlaen ar top dy gris ti, so mae ar ddangos bob munud. A mae pyn bach fath ar ffilm Her, lle mae Joaquin efo dyfais na, pyn bach fath ar mobile phone, yn popio allan o top i pocad Cris, dydy, efo'r camera'n sticio allan, so mae'r computer yn gallu gweld be mae o'n gweld. Iddyn nhw'n mynd ar date, cael picnic efo'i gilydd a shit fel na. Mae fatha'r badge yn Star Trek. Yndi, mae mwy fatha hwnnw really, dydy. Ydy pawb yn mynd i orfod cerdded rownd yn gwisgo'r badges yma. Mae pawb yn ei pyjamas yn gwisgo'r badges ac yn cerdded o gwmpas. Ie. A di dweud, oedd y fideo yn edrych ar anhygol. Dwi'n cytuno fo, ti'n fan yma'r... Os bod o'n gweithio fel... Mae o i weld yn gweithio yn y fideo. So clustffonau o genno fo i glywed hwn? Na, oedd o'n siarad allan. Oedd o'n amlwg os oedd o efo clustffonau i gyd fynd efo'r dyfais, oherwydd dwi'n meddwl oedd gen efo earpiece ar gyfer wneud y talk. Oedd o'n ti'n clywed fo'n siarad i wraig trwy ar y fideo, ti'n gweld, mae o dal i law i fyny, fel Iest, ti'n gweld yn y camera dros i ysgwydd o'n dangos yr sgrifen glas ma ar i law. Mae o fel proper old school, beth ti'n galw fo, Steve Jobs presentation. Dwi'n meddwl fod o'n gwrando na chdi'r holl amser, dwi'n newid weld y llun arall, dwi'n meddwl ti'n gorfod dal dy fus i lawr arno fo, iddo fo rando arna chdi. Mae yna fwtwm arno fo. Mae'n beth da. Mae AI yn gwrando ar literally pob peth ti'n deud continuously yn terrifying. Hyn ydy'r cwestiwn diddorol ydy o'n gwrando beth a beinydd, ydy o'n gorau cysylltu i'r rwydwaith mwyn gallu neud y stwff mae o'n neud. Ydy o'n rhywbeth sydd ar meddalwedd ar y dyfais. Ydy o'n sy'n mynd gweithio yn y sefyllfa fel yna. Do hwnna fydd o'n diddorol ydy gweld os maen nhw actually yn gallu dod â hwn i'r farchnad. Neith o weithio'n rhyd ddi, dyna di'r cwestiwn. Wel, hyn ydy'r cwestiwn de. Hyn ydy'r cwestiwn de. So, pan ti isio siarad efo Gandhi a Martin Luther King. Spoilers! Spoilers! Ar gyfer... Dyn nhw'n mynd i ddall beth ti'n dweud? Dwi'n gwybod. Wel, mae'n amlwg bod nhw, cos pan maen nhw'n popio fyny yn dy dreamscape di, maen nhw'n deall ti pan ti siarad Cymraeg efo nhw, so... Dwi'n meddwl na AI chatbots fodd nhw. Ti'n meddwl? What? Gwynfor Evans AI chatbots? Yeah. Well, that's a title right there. Sgwenna fo lawr, Bryn, ti sy'n cofio rhaid. Mae ddrwg yna, dwi wedi completely derailio'r sgwrs diddorol ma. Can he respond in the voice of noted Welsh politician Gwynfor Evans? Wel eto, mae debygol fedra ti actually... So mae nhw wedi bod yn beth diddorol dod yn y dyddiad dweitha. Mi o'na rhywun wedi gwneud ar YouTube can a recordio di wneud efo artist yn enw Drake. Oh, yeah? Ac oedd o'n berffaith, ond oedd o apparently yn swnio mor dda, oedd o'n fatha, fuck, beth sy'n mynd ymlaen. A o'na rhywun hefyd wedi wneud fatha rhyw Oasis bootlegs, wedi cael wedi creu a di recordio caneuon, oedd y swnio fatha caneuon Oasis. A swnio fatha wedi canu gan Oasis. Dwi'n rhywbeth fatha, dwi'n Liam Gallagher di, fatha mynd, dim bod hwn yn swnio'n fucking crazy fath o peth. So, eto, mae o'n bosib fysa ti yn gallu treinio fe i swnio fatha rhywun, a hynny'n peth ofnus dros ben, ond... Ti'n meddwl bys nhw'n gallu just treinio fo just i wneud 2 awr a hanner o siarad yn lleisio ni
bys y bobl yn gallu joio fod just cystal yr... Dychmyga y fath beth o digwydd, Sioned. Oh my god, just meddwl am AI generate. Cos mae gen nhw fel miloedd o oriau o'r Haclediad. Gall ti just cael AI procedurally generated Haclediad. Cofia am y person sydd yn gorfod sgwennu. Trawsgrifo. Ie, dwi'n anghofio bod na rhywun yn Llyfrgell Genedlaethol wedi gofyn i ni, cool, gan i adio hwn i'r... Be oedd o, fel rhyw corpws? Na cynolfan bit. Bedwyr, sori. Ie, mae'n gyfer rhywbeth sydd yn debyg iawn i Whisper, ond cael ei adeiladu yn Bangor. Ond fi'r drian ohonyn nhw. Oh my god, mae'n mynd i fod fel yr AI mwyaf sweri. Dwi'n mor sori. Ond eto na, so mae o'n peth ydi, hwn yn sort of high concept, mae'n high concept tech sydd yn edrych yn anhygol os mae'n gweithio fel... Mae o'n exciting. Ti'n fel y dyddiau cynnar y siow yma lle, basically nath bydd oedd allan iPad neu iPhone tra oedden ni'n... iPad, ie. Allan tra, dwi'n cofio fel yn 2010 neu rhywbeth oedd just eistedd yn recordio'n fel spare room tŷ 2 neu 3 tŷ yn ôl a mae'n eitha exciting cos mae hwn yn teimlo fel AI done right falle question mark ond eto ti'n mynd wedi gweld cyn chydig ohono fo ti'n mynd i wybod hynna na show me the receipts fath o beth ar hwn chos beth ydi fel mae'n lot o stwff yn mynd ymlaen a ydy'r hwn yn fatha rhyw concept sydd yn tryca i werthu rhywun yn sydyn cyn nhw ffeindio allan nhw actually yn gweithio dyna'n syth be nath i'n mynd oh shit os mae Google yn prynu hwn there we go a mae'n eitha sicr dyna be oedd nesa cos pan maen nhw'n neud TED Talk mae TED Talk yn platform mae weird o launch thing dydi Ers pryd mae TED Talks yn cael ei defnyddio ar gyfer product launches? Dydyn nhw ddim ydy. Mae jyst yn arddangos... Mae innovation in technology ydy, ond eto, diolch yn product launch, a dwi'n meddwl bod hwn yn debygol o fod yn agos i... Da ni'n mynd i weld hwn flwyddyn nesaf neu flwyddyn wedyn, mae hwn eich... Os bod... Proof of concept. Eich fod gynnoethfar o rygsac mawr o dan i got o efo cable yn mynd o hwnna hyd efo. Mae ar Wi-Fi network sy'n cysylltu i'n cefn. Ond eto, da ni'n gwybod digon, ond mae beth da ni wedi weld yn eitha really, really cool. Ie, mae'n eitha neis just gweld stuff cool, heb kind of eistedd na just yn mynd, wel, mae hwn yn mynd i llosgi lawr gymdeithas, eto. O, debyg neitho, ond... O ie, peth arall oedd yn gallu neud, dwi'n gwybod os nath chi sylweddoli, oedd o'n gallu dal i fyny Milky Bar? O ie, wel, ys Milky Way, nath o dal i fyny iddo fo chocolate, a wedyn... I'r camera, can I eat this? Neu math nath o ddeud efo. A wedyn nath o ddarllen allan, a dweud, well, it has got... cocoa butter in it. Yeah, a wedyn, it's not that good for you. I'm going to eat it anyway. The device responds with, a Milky Bar contains cocoa butter. Given your intolerance, you may want to avoid it. So fel, mae gen fo information iechyd ti hefyd. So, os bod yr actual thing yn gweithio fel mae'r demo yn edrych, gret. Cwestiwn diddorol. So maen nhw wedi bod yn arddangos hwn yn South by Southwest hefyd. He was shown interacting with it by voice by tapping it to start speaking to it. It also has LED lights that indicate when it's listening and when a call is coming in. So mae'n just edrych yn cool space age thing. Neis i siarad amdan. Na'n gymryd hwnna. Good positive show. Positive, yeah. A pryd fydd o'n gael yn Gymraeg? Oh yes, so dyna be o'n i di textio, so i allu roi'r stori ma'n y chat, ac o'n i di mynd, well that's all well and good, achos ma'n sgripio dy e-bus di, a ma'n sgripio dy calendar di, a ma'n deud stuff wrth y ti, a ma'n preemptio stuff, fel ti'n modd, mae Google a... Yr AI assistants yn dod i... A o'n i fel, am bews di hwnna i fi pan dwi'n neud rhan fwy o fy ngwaith yn Gymraeg. A dwi'n siarad yn Gymraeg, a I get it, fydd na gyfieithiad yna, ond fel... Dwi'n misio ti accidentally fel mae Siri wneud accidentally ffonio
y person completely wrong achos mod i gesio sut mae hwnna'n cael ei ddeud yn Gymraeg. Anyway. Sions. Haclediad. O, dyna beth ti'n cael hwnna? Sions. Fi'n cael, mae Bryn yn Iesten. Dim actually, mae Iesten said to Haclediad. Mae hynna'n eitha cool. Dwi fel, na i gyfyd hwnna, Sions, though. Awkward. Iesten. Be arall ti isio rhoi heads up i ni amdan? Gawn ni drafod pyn bach, dydym i fewn yn fyna, ond yr alarm system nath off ddoe... Yes! Yr alarms! Beth oedd... So... Os da chi heb di derbyn o yn ôl y sôn, da chi ddim am oroesi yr apocalypse sydd ar fi'n digwydd. So, mae'n rhywg iawn gyda ni i ddeud i chi. Fel rhywun sydd wedi bod yn gwachod y ffilm Suzume dros y penwythnos diwetha, mae hwnna'n Japanese film, a mae un o'r big plot points ydy yr earthquake alarm sy'n mynd off yn Japan, fel ar ffôns pawb, so mae hwnna'n fel big plot point. Mae hwnna'n digwydd yn aml yn ystod y ffilm yna, cos mae'n ffilm amdan y ddeiar, a be mae'r ddeiar yn just rhyw pwer gorywch naturiol na lleith bobl am gyffred, a mostly earthquakes in Japan, it's a big thing. Ond, dyna'n union sydd oedd o'n teimlo. O'n i'n eista hefo yn tŷ mewn Geat y Ci, yn darllen, achos maen nhw'n cael y Times, boo! Ond dwi'n gallu fel trio edrych drwy'r magazines a mynd, wel, mae hwn yn hollol amherthnasol i unrhyw beth yn fy mywyd i, a cael iffor y sioc. Thonti o ffôns. O'n i'n eista am thyml y nesgu, mynd oedd mae rhyw alarm yn dechrau mynd off. O'n i'n meddwl, ffuck, dyna beth mae'r alarm tân yn swnio fel. A wedyn, o'n i'n dweud, na, dyn nhw'n dod ar y lamp. Lle mae hwnna'n dod o ffuck? O ffuck, o ffôn nhw'n dod. A dda munud y fian. 49 ges i o. Chwarae teg, meddwl un o 30 person sy'n gwasgu bwtwm anna fo. Dwi'n mynd yn nerfus pan dwi'n gyffora wefan y fyw. Ydych chi di troi system off fan? Na, dwi heb. Dwi ddim yn trystio llywodraeth y dy i yrru notifications i fi. Yn probably fel, vote in the next election. Vote Tory. Wel, mae'r rhan o sort of civil contingencies act ar ffordd o gallu gyrru negesion ar frys. Bryn of the bar. I love it. So mae'n pethau i fod yn eitha lle mynd o pryd ti yn cael dynyddio pethau fel ma. So i fod pobl fel yr Environment Agency, y pobl fel yr heddlu, sy'n fod i gallu dynyddio fo mwyn pethau penodol fatha. So da ni'n gweld, so America, mae nhw'n dynyddio fo fatha tornado warnings, neu active shooter yn Japan, fel ti'n deud, mae nhw'n dynyddio fo pethau natural disasters, tsunamis a bachu. Dwi'n mynd all, be da ni'n mynd i ddefnyddio fo i fyma? Wel, so, fel dweud... Nuclear war. Mae'n anodd cael unrhyw fath o newyddion o'r ardal yma fel mai. Anyway. A bod am llawer yn byd digwydd eblaw fod ti'n ffeindio can o stela ar grisia. Debygol be fydd i'r rhan fwyaf fysa llifogi neu gwyntodd mawr, storms y bachu. So fel ti'n cael fatha... the national an amber weather warning neu red weather warning neu rhywbeth yn mynd allan lle mynd y llifogydd yn y gogledd y bachu I suppose os wyt ti yn mewn strydoedd specific yn Pontypridd neu rhywbeth lle maen nhw'n deud ond eto wyt ti'n trystio'r machinery'r llywodraeth i allu neud hynna i allu pinpointio gallu reid fewn geiriau fatha vocal. Oh my god, da ni'n hyd yn oed wedi siarad am hwnna fel rhywun sydd yn cyhoeddi stuff ar-lein a sydd gyda dwi ddim yn mynd i diagnose yn hun. Mae teulu fi efo fel hanes o fel good neurodivergent stuff going on, right? Fi'n eitha hyderus mae gennau rhyw fath o mild ADD. Just mild. Dwi'n siŵr bod y bobl sy'n gwrando yn gallu dychmygu sut mae brain mi gweithio. Dwi'n gallu darllen rhywbeth a dwi'n gallu mynd, mae hwnna'n edrych yn fine. Send. A wedyn mae bobl yn dod nôl ti newydd alw'r boss yn fel dwat. A dwi'n fel, didn't mean to do that. Dyna pam geisio'r neges yn dod o blaen. Na, Bryn ti yn dwat. Na!
ti ddim, that was a joke. Ond ti di sylwi felly efo'r ar Mastodon fod na mae'r edit button na'n handi ni. Oh my god, dwi'n caru'r edit button ar Mastodon. Dwi'n gwneud y tair gwaith yn barod. Sioned ar Ice Cubes, joio. So, mae hwn yn dod yn lle y system lle oedd y llywodraeth yn gyrru SMS's allan mewn gyfwl. Da ni wedi cael un, da ni wedi cael mwy na un. Mae'n bypassio'r whole SMS system. Mae hwn yn mynd syth drwy'r towers yn dydw. Ia, chos hyn ydy'r problem efo'r stwff SMS oedd o'n blunt dros ben, lle ti yn gallu efo'r system newydd targedu pobl o mewn cell towers penodol sydd yn andros o beth pwysig i gallu neud mewn, so dychmyga rhywfath bod yna rhywbeth terfysgaeth yn digwydd yn Llundain sy'n gallu deud fatha mae yna rhywbeth yn digwydd ar y stryd yma, aroswch, peidiwch yn dod ar gyfel yr ardal yma, os da chi yn agos, aroswch i lle ydych chi tan mae'r heddlu dod ata chi fath o beth. So mae pethau fel yna, mae o'n neud synwyr. Fel ti'n deud, os yna stryd wedi cael llifogi yn Pontypridd neu rhywbeth, mae yna, ti'n chi deud, cerwch i y lleoliad yma mwyn i hwn yn faman saff, mae support a bob math o bethau fama, so dowch chi fama. So fel am mae'r system yn fod i weithio, dyna pam dyn ni stwff brofi fel ma di hefyd. Da ni ffindio 3 enghraifft, da ni darganfod o 3, dyna yna 3 heb di derbyn yn edrych. Mi nath Shari, mi nes i. Be to? Mi nath ni gael, da ni a 3. Nes i gael o 1 munud wedi 3, a nath i gael o 2 funud wedi 3, so o'r sôn, mae'na defnyddwyr ar yr rwydwaith 3 heb i derbyn o. Ie, so dyna beth dwi'n licio amdano hwn, ond a lot o feedback ar cyfryngau cymdeithasol amdan be oedd pawb wedi cael. Achos o'n i, mae settings ffôn, achos yna loads o chat ar Reddit Wales/Wales a /Cardiff amdan. So o'n i wedi cael o'n Gymraeg yn gynta, achos dyna sut nathon ni spotio i gadw'n fogl. Ond o'n i wedi meddwl, ydy hwnna achos bod settings ffôn fi'n Gymraeg gynta? Ond a lot o bobl yn deud, oedden nhw just automatically blanket wedi rhoi allan Cymraeg gynta dros certain ardaloedd o Gymru. A mae hwnna'n ddiddorol achos oedd lot o bobl ydi ffric allan am dweud, like, what is it Welsh first? A dwi fel, ti'n ma be, dwi ddim, mae'n stuff diogelwch, fel dwi wastad, fel da ni'n mynd i siarad amdan pan da ni'n siarad am y sŵn, ti'n amddiffyn dy hawliau a dylyfod pethau'n Gymraeg yn gynta, ond mae mewn sefyllfa fel na sy'n dychryn bobl, sy'n dychryn bobl di Gymraeg, mae hwnna'n mynd yn erbyn be ti'n trio neud gyda nhw, a mae hwnna'n rili anodd gyda fi ffigur allan. Ond eto, dwi'n meddwl da ni gyd yn nabod pobl sydd dydy reidrwydd i Saesneg nhw ddim mor gry a hynny, ac os ti'n gyrru rhywbeth fel am, ti'n mynd i eich defnyddio rhywbeth sy'n bach rhaid ffurfiol. Ia, yr tôn yr iaith, cos mae gennym ni obviously y broblem hefo cyfieithu Cymraeg lenyddol. Ond eto, lot o bobl yn Gaerdydd lle nad Saesneg ydi iaith gynta nhw. A bod y Gymraeg yn dod wedyn, bod hwnna'n lir arall. Dwi'n gwybod beth sy'n rhaid fan hyn. Dwi'n bod y deddfod dweud bod Cymraeg yn gorfod o gynta, so dwi'n meddwl hynny'r rhannol o cyflawni beth sydd yn y deddf, so mae hynny'n gwestiwn arall. Ond beth mae o'n rili yn arbrawf i ddangos ydy'r system yn gweithio fel mae o fod i weithio, sef ydyn nhw'n gallu gyrru negeseuon penodol i pobl sydd yn gysylltiedig i tŵr penodol. Ond wedi gwneud yr arbrofion yna, dwi'n meddwl, do? Ond hwnna oedd yr arbrawf. Yma dy Sul. Ond dwi eitha siŵr oedd maen nhw wedi gwneud fatha pocedi bach o blaen. O bosib, dwi'n gwybod, ond dwi'n rili cael yr un i sylw. Da chi'n cofio'r un nath ddigwydd yn 2018 yn Hawaii? Ie, so wedi dweud bod na bom nuclear ar y ffordd. Yr union geiriau nath nhw yrru allan oedd emergency alert,
ballistic missile threat inbound to Hawaii. Seek immediate shelter. This is not a drill. Ie. And pawb gael hynna. Ie. A ffricio allan. Unwaith eto, cyfrifoldeb. Hwna di'r bus ar y botwm, dim y nuclear botwm, bod ti instantly yn gallu ffricio allan cymuned. Ie, am 8 o gloch yn bora. A yna rhywun arall, nhw wedi profi system tebyg o rwla di gyrru'r praf allan am 3 o gloch yn bora. So peth ydi, dwi'n meddwl mae yn bosib. Ac eto o'na cwestiynna yn cael ei ofyn amdan y peth yma, ydyn ni angen neud o, chys be am pobl sydd yn cuddio ffôn rhag partner sydd yn camdrin nhw. Cwestiwn dilys a cwestiwn hollol da i ofyn. Oedd o'n cario ymlaen canu tan oedd chdi'n cyffwr o, ta ddim nath neb yn y tŷ yma. 10 eiliad. Wel, nes i ar y stigon i roed i wneud screen grab. Instinct Sioned yn gryf yna. O'n y cwestiwn efo be os mae rhywun yn gyrru. Mae'r thing yn mynd off am y dychrau bobl. Dwi'n siŵr mi oedd. Ond beth ydi os ti'n dychmygu fatha, o'n i jyst yn dychmygu bod ar bus, un o'r fucking things na mynd off at y beth. Ti'n mewn car ar ben dy hun a mae'n andros o dŵr o mawr yn mynd off. Chos peth ydy mae'n canu hyn o dos mae'r ffôn ar silence. Bydd yn cael ei ddefnyddio mewn rhaglen i teledu fan fydd. O, siwr o fod. Ond peth ydy mae hwn yn rhywbeth pwysig i cael yn y club bag yn barod i fynd os bod o angen o. Ys ti just neud golfing reference? Do. Nice, Bryn. Bryn of the Bailey, dy hwn. Ges i... Oce, peth diddorol, nes i ddeud, nes i eisiau dweud club in the bag wrth dweithio'r therapist ac oedd hi'n dweud, it's a bit of a strange metaphor, a golf metaphor. Oh, I thought you meant like a glob. My therapist felt, do you have violent thoughts, Bryn? Oh, yeah, sometimes. Oh, no, not really. So, yeah, hwnna bach yn syndod. Ond eto, dwi'n meddwl, mae'n mynd i fod yn bach yn hawdd ac yn well i ddefnyddio na stwff SMS's. Chos welon ni o efo'r ysod Covid, lle oedd stwff SMS's yn cael ei arnu allan, a ti'n meddwl, dydy hwnna'n blunt instrument dros ben. Ond mae hwnna mor scammable yn dydio, hefyd. Well, exactly. So, lle mae hwn yn benodol wedi clymu fewn i'r meddalwedd ar y ffôns. So, dos am ffordd i ffeicio hwnna. Ydy o yn protocol rhyngwladol te'r un ffordd mae'n gweithio? So, protocol sy'n cael defnyddio mae wedi clymu fewn i'r rwydweithiau, mae wedi clymu fewn i'r meddalwedd. Os ti ddim yn updateo dy ffôn, doeddech chdi'n mynd cael yn neges. Fatha rhyw feddalwedd ers 2 flynedd yn ôl, rhywbeth fel ydy o? Ie, peth di, mae Gwynfor wedi cael hwn ers cryn dipyn amser, fel ti'n dweud Japan, America, Canada, falle. A mae'n eitha sicr fysa fo'n gallu dod yn defnyddiol yn wedig efo lle da ni os ydych chi'n byw mewn lle mae yna llifogydd a falle neu gallu cael y neges allan yn sydyn o safon a beth sy'n wan ydy'r angen i ni wybod sut i ddefnyddio rhywbeth fel efo rhywfath o cyfrifoldeb personol fath yma. So os ydych chi llywodraeth, pryd ydy'r amgylchiadau ddefnyddio fo. Wel, unwaith eto, mae dyfais di ar y botwm. Ia. A dwi ddim yn trystio unrhyw un o fewn llywodraeth. A ydy'r peth, ond peth ydy os ti'n meddwl, mi fydd grwpiau yng Nghymru yn cael defnyddio hwn. Fydd pobl yn y Blaen Caerdydd, Cynulliad yn bydd yr... Senedd. Os yna opsiwn o reid sŵn wahanol, hwnna ydy'r sŵn am... Hwnna ydy'r sŵn. A dyna ni. Un negas a dyna ni. Dyna dio. Mae'r fformat yna... Am fod yn y settings, mae yna opsiwn o... Mae yna 2 emergency setting. Oes. High a medium neu be bynnag dio. Yn gwybod na. So,
A'r peth ydy mynd fod i chdi wybod yn tynnu sylw yn bendant bod hwn yn wahanol bob dim arall sy'n mynd ymlaen ar y ffôn. So diw'n mynd i fatha rhyw chirpy ringtone, diw'n mynd i swnio fatha R2D2 neu'r TARDIS. Neu fatha iPhone yn ffonio yn ganol ffilm hen. O na, oedd hi'n... Wel, sôn am iPhones yn ffonio yn ganol ffilms. Wel, cyn symud ymlaen i hwnna. Ti'n bod beth, na i ddim symud ymlaen. O'n i yn teimlo bod i Bryn yn gynnar, ond if you know, you know, ar ôl gwachod y sŵn. Fel dwi'n dweud, mae'r... Dwi'n gwybod beth ti'n dweud, mae hwnna rhywbeth... A os mae'r thing yn cael ei ddefnyddio ormod, mae'n y sylw mynd i fod, mae'n gwestiynau penodol yn mynd cael ei godi, a mi fydd na bobl yn cael... A mae pawb yn rhaid off. Fydd pawb yn rhaid off, a ti'n diffodd y pwrpas o cael y peth. So, fydd o'n... Fydd ar haid i'r bobl fod yn gyfrifol am sy'n mynd i ddefnyddio fo. A... fydd o'n... Hyn ydy'r... Fel o fai, really. Cyfrifol sut maen nhw'n defnyddio fo. Mae hwn... Wel, peth ni, y civil service ydy o dim yr... Dim yr minister, so fydd pethau penodol yn dweud, na mae hwn civil contingencies a fatha o mae'r bobl mynd i farw, mae haid i ni ar y neges mae allan. Iest, dwi'n gweld cwpl mwy o stories fan hyn oedd wedi cymryd y sylw di. Sa'n nhw sa ti'n rili licio trafod fan cymryd? Wel, dwi just eisiau clywed am dy brofiad di o ymuno fyny fo Mastodon. Fi? Dwi wedi? Oh my god. So, hei, gof i locio fewn wan i weld beth sy'n digwydd. Ti'n mwyn be? Dwi'n lyfio. Mae o mor. Mae'n teimlo fel Twitter 2009. I love it. So dwi di joinio fyny hefo Toots.Wales, dwi'n meddwl. Potentially. Dwi dal ddim yn orhyderus sut i edrych ar y stuff sy'n digwydd yn gweddill y Federiverse. Mae'r apps i gyd yn trio wneud hynna'n haws yn hytrach na mynd trwy'r gwefan. So mae Iestyn wedi rhoi heads up i fi am Ice Cubes. Dwi yn licio Ice Cubes fel app. Lot o... so ar hyn o bryd ar Twitter Cymru, lot o lluniau o'r Aurora Borealis yn rhoi very strong Flickr 2005 vibes. Dwi'n lyfio... Beth sy'n hwnna fi ydi, mae'n rhywun wedi gwneud joc yn ddiweddar amdan fatha... Ti'n methu quite yn glir os bod pobl yn cyfeirio at apps penodol ta di nhw'n gyd i wneud y stwff i fyny fatha ti'n sefyddio Ice Cubes i cysylltu i'r Metaverse i wedyn gallu pwysig y Mastodon a hyn beth ffwc ti'n siarad amdan Bryn ti'n gyfwyd efo tywod fel o'ch ti'n dweud amdan edrych trwy'r gweddill y Fediverse ar Ice Cubes i hyn yn y top ma'n deud home. Oedd gennau ffôn. Okay, bear with, right? Hold on. Oh my god, mae hwn fel 9 web, right? Watch out, it's like... Dwi eisiau disgrifio sut wyt ti'n llenwi neb efo dy ink, please. Wedyn mae Bryn fel, so ti'n toddi'r wax, right? A wedyn ti'n rhoi y stamp arno fo. Mae'r haid i ti gael y velum yn y ffrau. Iestyn, I've reached my limit on Ice Cubes. Mae social media timeout fi di cyrraedd ar hwn. So, talk to me. Local. Hwna, home. Os ti'n clicio ar hwnna, ti'n gallu cael local timelines. A ti'n gallu adio timelines newydd. So mae genna fi in social.lol, mograph, artsio. So, hold on. Cer fi'n also, nes i just dechrau darllen rhywbeth oedd yn rili ddiddorol. Nes i totally zoomio allan. There's that brain. So, be dwi'n goffa wneud? Federated? Federated dwi angen wneud? Podcast. I know! It's like... Bydd na screenshots yn yr... Diolch. Screenshots o Sioned yn ei gwyneb really confused. Album artwork. Hwn ydy y clip sy'n wedi ennill ni... Hwn ydy o. Right. So dwi ar home. Gwestiwn. So dwi angen mynd i... A wedyn drop down arrow, does? Local ydy Toots.Wales. A wedyn, yn y gwybod, mae gen ti local timelines. Gotcha. Add a local timeline. So llai just mynd i unrhyw instance. Os ti efo'r cyfeiriad, ti'n gallu reid e fewn o fyna a just browse away.
Hostux.social European Mastodon instance hosted in Luxembourg. Also beer, privacy and free software lovers. Oh my god, mae'r vibes ma mor byddi old school we. Mae o fel Haclediad yn fel 2011. Mae o'n... dwi'n licio popio fewn i hwn bob yn un. Achos mae'r stuff dwi'n darllen fel, god, mae hwn yn boring. Ond dwi ddim yn teimlo'n flin. Dwi ddim yn teimlo'n drist. Dwi ddim yn dod off o fo'n teimlo'n drained ac yn terrified. Fel dwi'n dod off Twitter. A hefyd, dydy Elon Musk ddim yn mynd o gwmpas yn rhoi tics glas ar pobl sydd wedi marw. Sy'n ni'n goffo siarad am hwn. Da ni'n mynd i. Mae o just yn trio grabio airtime a screen time pobl i for the news cycles. Let's do something stupid for today. Nathyn ni da ni wedi bod yn cael chats amdan stuff ma, a ti'n bod gan bod ni'n bobl sydd in touch gyda'n meddyliau ni, da ni'n gallu psychoanalyse bobl eraill. Dwi wedi bod yn gwrando ar y podlediad Hirfaith Blank Check. Maen nhw'n gwneud cyfres rwan ar Danny Boyle. Right. Y cyfarwyddwr Danny Boyle, achos Blank Check ydi, it's the Haclediad of English language podcasts, ond maen nhw'n just neud ffilms yn lle tech a ffilms. A mae Danny Boyle, so maen nhw'n newydd neud y benod ar y ffilm Steve Jobs. Aaron Sorkin di sgwennu fo, Danny Boyle di cyfarwyddo fo. A yn hwnnw, maen nhw basically, oedd y bobl yn siarad amdan Blank Check, oedd nhw'n ffigur allan fel, y cult of personality o Steve Jobs. Oedd Steve Jobs ddim wedi magu hwnna, oedd o ddim wedi hyd yn oed cydnabod hwnna i ryw raddau, oedd o'n irrelevant iddo fo. Oedd o yn Mr Minimalist, oedd o'n poeni amdano fo. Oedd o just yn gweithio ar berffeithio, ar cael y pethau perffaith bach ma, bysen frictionless i bobl. Lle mae Elon Musk yn fel, ti'n gallu gwynto y desperation. Wel, yn dod off o fo. Ti'n gweld ar y ffordd mae'n ymateb i beth ydy fatha... Ond y pŵer sgen y bobl ma hwnna. O dychmyga Steve Jobs yn ymateb i bobl yn mynd fatha Apple stuff is shit fatha beth, fatha fuck you fatha beth, fatha this person's doxing me, right, we'll cancel his account and set my fatha mae'n rhaid fatha ddyliwn ni gwerthu shares yn Apple. Mae'n dweud, na, so Steve Jobs yn dweud, dwi'n mynd i fucking gryndu'r numpties yna i gyd. Y busnes ma bod fel y SpaceX rocket wedi completely ffrwydro a dinistrio, a wedyn y reaction ar y we oedd fel, that's exactly what Elon wanted it to do. It's fine. So dwi'n ni newydd fel stori heno ma di dod fyny ar Guardian Tech, lle ma Twitter newydd rhoi gold checkmark i fel extreme far-right parties Saesneg, ma dwi'n i rioed wedi glywed amdan. A ti just yn teimlo fel, ti'n teimlo'n fel icky arno. Ond fel, dyna di... government, a legacy... Neu bod ti'n charity, bod ti'n fel... political party neu grŵp neu rhywbeth fel na. Dwi'n colli ddordeb yma. Ond na beth sy'n drist ydi, fel enghraifft ma lot o ysgolion dal yn defnyddio Twitter fel ffordd i gysylltu hefo'i rhieni nhw sydd yn concerning. Mae'r beth ti'n dod i weld efo hwn ydy'r ffaith fatha di retrofitio'r stwff blue tick ma oedd nhw'n cychwyn wedyn maen nhw wedi rhoi wedyn rhaid i nhw they had to do it by hand fath o beth a wan maen nhw trio dad neud o a trio adeiladu rhywbeth newydd a sgyn nhw y pobl i actually neud o weithio'n iawn. So, Guardian Tech, right, far right Britain first party given Twitter gold tick. Dwi just eisiau darll allan paragraff olau stori nhw. A request for comment from Twitter's press office on the Britain First and Disney Junior UK accounts. Disney Junior UK di cael hwn hefyd. Mae wedi cael rhyw gold check, neu mae rwy'n wedi cymryd o drosodd achos di Disney Junior ddim hyd yn oed channel. A request for comment was met with... Disney Junior UK. Sorry. A request for comment from Twitter's press office was met with an automatically generated poo emoji, as is now standard for all journalistic queries directed at the company. Yep. Dwi'n lyfio y syniad potentially bod y person ola i adael yr office yna wedi just rhoi hwnna fel i auto-response nhw. Neu, dyna be mae Elon Musk isio
meta-commentary ar be mae sydd yn fel arfer yn dod yn ôl o press departments. You ask us a question, we're just going to give you shit. It's just anhygoel. Ond os gynna nhw'n press departments, I guess. Cos Mae'n rhyw fatha rhyw ironic fatha commentary ar be yr value mae press team yn roed i chdi. Ond he bought his own press. Mae pob ti dweud bod o'n genius mor hir, mae'n actually dechrau coelio fo wan. Well, they'll probably meddwl cyn a cynt, i fod yn onest. Ond mae o di mynd i'r pwynt wan lle fatha sgyn o'n neb. Di wneud hyn o blaen. Dwi'n cofio'r beth i gwybod ar y sioe. Da iawn, Bryn. In your face. Sgyn o'n neb o'i gwmpas o'n sgyn o'n ffrind sydd yn deud gwir iddo fo'n deud, dude, cool it. Sgyn o'n neb fel ond y broblem ydi, be sydd yn... A dwi ti'n mynd disgwyl i late stage capitalism cael unrhyw sy'n hynna, ond y bobl werthodd Twitter iddo fo. I suppose ti'n edrych ar fel shareholders a shit, maen nhw fel, ond mae rhaid i ni werthu fo iddo fo, oherwydd mae hwnna'n rhoi lot o bres i shareholders ni, a legally, ti'n gorau neud gymaint o bres a phosib i shareholders ni. Ond y bobl sydd wedi gwerthu'r cwmni ma, hwnna dio. Oedd y bod yn gorfod mynd ar deal i'r shareholders o'r haid iddyn nhw, dwi'n gyn nhw'n dewis. So oedd y deal quote unquote call di dod, neu oedd yn neud oedd efo lot o bres o'r haid iddyn nhw mynd i'r shareholders a dweud, grandwch, da ni wedi cael y cynnig ma, mae o'r rhy fawr i ni gallu anwyboddu fo, so dyma chi, beth ydych chi feddwl, a mae'r shareholders i gyd yn amlwg wedi dweud, fine, fucking great, we get out of it. Oedd wedi cynnig bell dros y pris amdano fo, a so nhw'n mynd atha, fucking great, ti eisiau pres i ni? Ti eisiau mwy o bres i ni? Great, champion. You have it, sunshine. Annette, da. Ond dyna di fel y systems, mae brains humans, dyn ni ddim wedi esblygu digon i amgyffred yr huge systems ma. Wel, dwi ddim, anyway. Right, oedd hwnna'n... ti'n mwyn be, mae'r episod ma di bod yn okay. O ran stuff tywyll... Hang on, ti'n clywed rhywbeth, Sioned? Hold on. Ti'n clywed rhywbeth? Oh my god, hold on. Ti'n clywed rhywbeth? Mae microphone set up fi rhy dda i fi wneud fel... Mae'n rhywbeth yn y cefndir. Yng ngeiriau Iwcs a Doyle. Dwi'n clywed sŵn ar môr. Dwi'n clywed sŵn ar môr. Dwi'n clywed sŵn. Mae Sioned fatha rhyw... fatha... Britain's Got Talent, America's Got Talent fatha canwr sydd yn fatha... Dwi fel y masked singer, ond dwi angen y mask. Tynnu'r microphone bell i ffwrm yn hitio'r dechrau. Ynddo, dewch efo ni. As nad ydi Iest yn mynd i ddweud, actually, dwi eisiau siarad rhywbeth arall. Breaking news. S4C not to be made available to the Welsh. What? Willie Whitelaw's eyebrows take over National Channel. Croeso, dewch efo ni, dewch draw i wrando ar sŵn. Dilidw, dilidw, dilidw. Wel, wedi drafodol gwalian afantol. I gyrhaeddodd hwn bore yma. Ond oedd yr addewid i sefydlu Sioned Dyledu yn y manifesto. Pwy da ni I ddadla efo'r llywodraethwyr? The new proposal does involve a significant increase in the number of Welsh programmes. All told is a very good deal. There is a constituency in Wales that won't agree. There will be protests. The Welsh nationalists. Falle wneith y cynllun newydd blesio. Wneith aelodau'r gymdeithas fydd erbyn e. Yw'r ffôn ddim wedi stopo canu. A Whitelaw di wneud datganiad. Mae'n amlwg, yn dydi. Ein bod yn brwydro am fwy a sianel dyledu erbyn hyn. Brwydro am enaid y genedl. Weithred o ddefo, yn prydio. Prydio hyd at farwolaeth. He intends to begin his fast on the 5th of October. Nobody would endanger their life
for a television channel. The truth of the matter is, he is blackmailing us. This threat, it is not a threat. It's disproportionate. Well, chi wylio o'r ymylon. Dwi'n ceisio cyfrannu o di mewn y sefydliad. Ceri, ti ddim yn gweithio fan hyn, wyt ti? Wy'n gwybod bod ti ddim yn genedlaethol, Bryn. Ond mae rhaid bod ti'n siomedig pan glywys ti am y dro peddol y llywodraeth. Gobeithio bod y gydwybod di'n glin. So risg yn werth i gymryd? So ti eisiau achub yr iaith? You're charged with making a decision that will influence the fortunes of a language for generations. Bydd creu argraff fawr ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol fis nesaf yn holl bwysig. Mae dyn ni lwyfan yr wythnos yna i gyrraedd miloedd ar filoedd o Gymru Cymraeg. Ond fedrwn ni ddim godda tactega Gwynfor? Ond dwi hefyd o'r farn na allwn ni adael i'r sefyllfa fynd i'r pen. If he dies, who knows the terror we may face? Ganddi hi ffydd y niw i achubu. A dwi'n ein ofni bydd angen gwirth i gael weitlo i newid i feddwl nawr. One cannot be happy about everything, Nicholas. Yn 1979 fe ddaeth Margaret Thatcher i rym gyda manifesto a ddawodd sefydliad sianel deledu yn y Gymraeg. Ar ôl ychydig fusoedd mewn grym, fi aeth hi yn ôl ar ei gair a sbardun o protestiadau eang ar draws Cymru gyda ymwrthedd sifil yn bygwth. Mae'r gwleidydd eiconig Gwynfor Evans yn ymrwymo i lwgu i farwolaeth os nad bod y llywodraeth yn newid ei meddwl. Un o benodau mwyaf lliwgar hanes Cymru wedi ei hadrodd mewn ffordd greadigol ac unigryw y sŵn. Creadigol ac yn unigryw. Mae Bryn yn ei bunny ears gyda... Efo'n llais. Mae hynny wir. Croeso i... Creadigol yn sicr, unigryw yn sicr. Ys na fel rhaglenni... dyn nhw ar y teli. Ys na fel rhaglenni ar Radio Cymru lle maen nhw just yn chatio amdan y stuff sydd yn mynd mlaen. Oedden nhw'n arfer wneud ar fel y sioe gelf neu rhywbeth. Ond croeso i the alternative sioe gelf. Y sioe grap. Oedden nhw'n ar teledu ac oedd ti'n meddwl am Melvin Bragg? Ti'n meddwl am the South Bank Show? South Bank Show, ie. OK, croeso Croeso i'r South Wank Show. Dyma ni. Mae hwnna'n cael fod yn contender yn ffa. Title arall. Fain sy'n mynd i cael mwy o recognition i ni yn y search rankings. AI Gwynfor Evans neu'r South Wank Show. Ganda. Croeso, da ni'n neud y sŵn a fi'n really excited i neud ffilm Di Ddim Gymraeg. Galle fod yn ffilm awesome, bod o ddim yn Di Ddim o gwbl. Gallu bod. OK, so... Sa di gallu bod yn sicr. Grandwch. Hech chi'n mynd fewn i'r ffilm ma, fel ddedyn ni sôn yn y cychwyn, ti'n mynd fewn i'r ffilm ma gyda meddwl agored, da ni heb neud ffilm Gymraeg o blaen, da ni Bryn di wneud unrhyw media Cymraeg. Dwi'n credu bod hyn yn beth da i ni, be bynnag sy'n dod allan ono fo. Ond i fynd drwy'r ffilm ar ei merits, Bryn a Iestyn, dwi'n gwybod beth eich teimlad chi cyn cychwyn? Beth ydych ti'n meddwl bysa'r ffilm ma fel? O'n i'n really edrych ymlaen i weld o. O'n i yn barod am rhywbeth newydd a i ddysgu rhywbeth am y hanes am fod oedd Iest eisiau YouTube video essay yn dod o ti. Dyna o'n eisiau gyn y boi na'n Flat Earthers Dan Olsen. O ti eisiau Dan Olsen ffilm am darlledu Cymraeg. OK. So Dan Olsen di eisiau llai o graphics budget dwi'n ama. So o'n i'n gwybod be i ddisgwyl o gwbl. O'n i just fatha yn open-minded yn mynd i fewn iddo fo. Nice. Disgwyl mlaen. So o'n i yn anffodus wedi cael yn primio gan mam nath fyw trwy hwn i gyd yn mynd i watcha don Aberystwyth a'i textio mynd hei beth ti fel yna fo emoji mam is typing emoji mam is typing wedyn tair awr wedyn Dan Olsen dwi'n gwybod be oedd hwnna oedd hwnna'n odd iawn oedd o'n anodd Sioned ac o'n i'n mynd heriol is it ond dyna sydd ymateb ges i am Inception gyn dad hefyd
Chris Nolan's A Soon. I like it. O'n i'n poeni bach fysa fo'n fatha... Dad, ti watch your Tenet? Oedd y bach fatha... Fysa cartoony fatha... Fysa fo'n... heb unrhyw fath o subtlety. Okay, so... Fysa ti'n troi i'r golygfeydd yn Llundain efo Margaret Thatcher fatha just yn bita kittens a babis bach fatha beth. So, o'n i'n poeni fysa fo bach fila, so o'n i'n... Well, Bryn... O'n i'n disynnu rhywfaint efo hynny. Os gai ddeud, you weren't wrong. Na, o'n i'n fod yn deg. Beth am mynd i fynd trwy? Dwi'n mynd i fynd trwy ddefo plot-wise. Well, Dwi'n mynd i... Achos dwi'n licio mynd... Granda, mae'n neud 6 tudalen o notes. TO2. Dwi eisiau teimlo justifio bo fi... Dwi bron o gorffen y notebook, guys. Nes i brynu'r notebook ma yn half 2020 just mwyn neud ffilms di ddim. A dwi di llenwi... Mae hwn yn Muji. That's right, guys. Muji. Mae hwn yn Muji notebook. Fel... swn i'n deud, mae fel airport novel-sized Muji notebook. Reit, da ni'n cychwyn 1979, graphics mawr. Mae rwy'n di bod yn watcha Wes Anderson films. Bydyn nhw Killing Eve ydy'r... na ti. So, dechrau reit off o bach yn odd. Gai just deud. Sorry, setio'r golwg gyntaf. Wel, fy notes fi fan hyn ydy y sŵn. Ei swnllyd production ydy mae o'n swnllyd iawn. An S4C original. So mae'r graffeg S4C original ddod fyny. So dyma signal cyntaf fi o i bwy mae'r hwn i fod. Achos, not being funny like, fi rosi hwn ar Instagram fi ac esti llawer o text o bobl yn mynd, ond oni dydi pob S4C yn S4C original, as in, di S4C, unless bod o'n fel rhyw Scandin wa, maen nhw di prynu fewn, is not gonna be... So theory fi, wrth gwrs ydy, mae hwn yn designed fel rhan o world beating strategaeth S4C i gael pob beth ar Netflix achos Ryan Reynoldsification diwylliant Cymraeg. Achos bys y ti'n mynd oed yn S4C original yn Saesneg i gyd. Oedd hwnna'n uniaeth Saesneg. Nes i'n dal Diom i ni. Dio ddim i ni. So i bwy mae hwn, dio ddim i ni na. Wedyn, da ni'n cael, and I like it, dangos bod hwn wedyn i Gymru, llinell o farddoniaeth gan R. Williams Parry, yn deud gan amla y dramodydd sy'n cael pethau'n reit, sy'n cael ffeel y peth a'r hanesydd yn gelwydd i gyd. Bod llinell well na hynna. Nes i'n sgwennu hi lawr. O gennau'n amser. Ain't nobody got time for cynganedd. Chydys i straffaclu cychwyn i actually clywed be oedd yn mynd ymlaen. A fi nawr. Good. Ac oedd e-stately ddim ar gael ar ddim e-stately. A dwi'n siŵr bod nhw ar gael ar Clic. Oedd iPlayer... Oedd ddim ar iPlayer. Oedd nhw ddim ar e-stately ar hwnna. Sydd yn torri off lot o dy gynulleidfa di os wyt ti'n rhoi yn S4C original. A ti'n kind of meddwl, gallwn ni gael international audience iawn. Dim ysdi e-stately ti ddim yn gweithio ar iPlayer app. Red Note. Troi subtitles Saesneg ymlaen rwan iddo fo. O ie? Wyt ti ar Clic neu wyt ti ar iPlayer? Ar iPlayer rwan. Nes i actually rhwygo fo oddi ar gwefan Clic oherwydd o'n i'n trystio ond bod sgynnon nhw map o'n i di rhwygo fo oddi ar i gwefan nhw a reid o ar Mac fi so oedd yr Apple TV yn gallu just darllen o syth off hwnna a ddim yn gorau streamio fo o nynlla stupid am fo sgynnon nhw map. Gnwch fel y Napster thing, make it available i fi yna i brynu fo. Sgynnon nhw map, Bryn? Swn i ond yn gwybod. Hwna dwi am fynd ar Hunger Strike. Iest ddim yn mynd i efo dim gwyn coch nes bod representation. No taxation without representation so llinell gre. Wedyn da ni syth fewn i 1979 Caerdydd i'r o bosib un o'r partis mwyaf cringe dwi wedi gweld ar teledu. Mae'n anodd creu parti.
Ma cychwyn ffilm ti hefo rwy'n yn dwnsio fel fucking twat. Out of contest dwnsio fel twat. Nath o rybio fi fforong i ddechrau fo. I'm gonna be honest. Ydyn nhw dawnsio o partio oherwydd fod Margaret Thatcher wedi... Out of context party. Achos diolch yn edrych o party... Achos a ti'n meddwl, ma nhw'n yn y ffilm yma, ma nhw'n dweud, oedd Cymru wedi colli'r referendum. A sa ti'n disgwyl bod pawb yn eitha gytid. No, party, llywodraeth newydd. Party, snog. Eich just party nos Wener oedd o. Just standard nos Wener yn Gaerdydd. Da ni'n mynd ifanc, Bryn, illegally da ni ddim yn ifanc o fewn y cwbl o wisnosau. Da ni'n cwrdd yn prif gymeriad ni, Ceri Samuel. Mae'n dechrau really weird lle mae hi'n deud, mae'n mwy na un ffordd cael dyn i fewn i wely. A dydy deitha ma fod ti'n gweithio yn yr office swyddfa Gymraeg ddim yn un onyn nhw. Right. Ond oedd yn wrong. Ond hefyd hefyd voice over. Y ffordd dwi'n meddwl am stories ma di fatha y cymeriad ti'n cwrdd â gynta, ti'n clywed gyn gynta di prif cymeriad y stori. So bod y trailers yn gwerthu fo fel The Gwynfor Evans story. Right, hyn yw'r pwynt fi. So, da ni'n cwrdd â Ceri Samuel, a mae hi yn setio bach o'r cyd-destun. A so ti'n wedyn yn meddwl na stori hi ydy'r surrogate ar gyfer gynulleidfa. Mae nhw'n cael i dangos y byd mae gyd, cael gwybod rhywbeth o'r hanes, croesawu a falle. Ond wedyn, da ni'n torri o fanna wedyn i fod yn Gwynfor Evans, a wedyn da ni'n mynd yn ôl ac ymlaen, a maen nhw ond yn cwrdd ei gilydd. Mae yna fundamental tension rhwng y ddau math o ffilm o hwn yn tri bod. Dyna beth sydd wedi dod os oedd y chat da ni wedi bod yn cael amdano fo. Human traffic. Lle mae boi yn siarad amdan, it's Cardiff, it's Friday, I'm getting ready, we're going out. A'r union y vibe yna ti'n cael gyda fo. A wedyn ti syth fewn i, civil service. So, da ni'n y house party ma, a so da ni'n deall fel, hwnna ydy'r crazy, drwch ar y graphic crazy ma, it's gonna be crazy. A wedyn... Fel human traffic, mae'n exciting, mae'n vibrant, mae'n cerddoriaeth bywiog dros fo. Big graphic. A mae'n gyd fatha, ti'n teimlo fatha, reit, mae hwn o'r oes yna fatha. A mae'n dechrau da, o'n i'n meddwl. O ti'n licio fo? Achos o'n i... Dechrau ddawol. Wel, o'n i'n... Ti'n mo, god, mae mor... Reit, da ni'n neud hyn ar gyfer y ffilms mae gyd. Allan ni byth fod yn filmmaker. Alla i ddim deud chi sut i'n neud o. Mae Basil Exposition voiceover is tough sell i fi reit o'r dechrau. Achos mae'n neud ti dim o fel... Da ni ddim di gallu rhoi dy stori mae chi mewn ffordd cinematic. Da ni'n mynd i offroi voiceover i chi. A mae hi'n edrych fewn i'r camera, a hwnna di'r unig amser dwi'n meddwl mae'n edrych fewn i'r camera. Heblaw amdan, reit ar y diwedd, a ti fel, gnad y Fleabag i fi. I could take it, achos mae cymeriad Ceri Samuel, o beth da ni, achos dwi wedi bod yn cael chat unwaith eto hefo friend of the show, Seriol, sydd yn, sydd hefyd yn person sy'n gweithio yn teledu, ond na ddim deud stuff dros fo, ond nhw'n deud, o be oedd o'n edrych ar, da ni ddim yn meddwl bod hon yn gymeriad go iawn. Mae hon yn gymeriad sydd wedi ei creu ar gyfer yr ffilm. Ond, twyd, oedd S4C wedi bod yn rhoi fel loads o publicity allan fel, dyma'r ffigurau hanesyddol ar lluniau, like, pawb oedd yn y ffilm. Ac oedd Ceri Samuel, yr actores Lily Bow, yn y slideshow ma o fel historical figures. So, oedd wedi flasho fel, wel, ydy hi'n historical figure? Cos dwi methu Google hi, a does na ddim info allan yna. So mae actores Lily Bow, mae hi'n actores di Gymraeg, as in person di Cymraeg, a mae hi yn hwn, a mae wedi cael ei castio yno fo, cos mae hi'n Brill, dwi wedi gweld hi mewn loads o stuff arall, mae'n charismatic, mae'n beautiful i watch it arni. Ond, mae'n neud i ti deimlo, mi fysa person di Cymraeg, a fysa hi di cael y fath
sut ydw i'n sbonio hwn? Mae'r castio yn gret. Mae yna lot o castio diverse yn yr crowd shots hefyd. Cos bysa, fel oedd Cyril wedi pwyntio allan, a dyna'r underlying teimlo di, bysa gwachod ffilm hollol wyn just yn teimlo weird. Am Gaerdydd, am hynna. Ond maen nhw wedi castio lot o Cymru du a dwi eisiau deud llefrifoedd ethnic. Dyn nhw'n llefrifoedd yn Grangetown, maen nhw just y bobl sy'n Gaerdydd. A maen nhw yn y crowd shots o aelodau Cymdeithas yr Iaith. A maen nhw'n rhan o'n fi fel, ydy hwn yn magical realism bod Cymdeithas yr Iaith mor, be di'r gair, groesawgar i bobl o hil ddim gwyn Cymraeg yn 1979. Mae'n neud i dim o fel, a fyse nhw wedi bod mor inclusive ac intersectional yn yr adeg yna, ydy hwn yn rhan o magical realism. Mae yna colourblind casting, a mae yna casting sy'n just yn anwybyddu y sefyllfa bydde dynes ddi yng Nghymru yn 1979 yn goffod gwrthrebu. Dydw i ddim yn mynd i allu... Dydw i ddim mewn unrhyw sefyllfa i siarad i hynna neu drafod hynna. Hynna hefyd ydy... hi i weld yn rôl eitha pwysig yn y civil service y Gaerdydd ar y pyd, a ti hefyd dwi'n meddwl sa'r civil service y Gaerdydd wedi bod fel a chwaith. Ond dyna di'r thing, dwi isio bo hi yn y sefyllfa na, dwi'n lyfio hi fel cymeriad. A fel ti'n dweud, oedd hi'n anhygol i wylio, ac oedd hi'n teimlo siwrna oedd hi yn mynd ar. Ond doedden nhw byth wedi deud, actually, dwi di cael yn magu yn Gymraeg, dwi hefyd o deulu du, neu deulu cymysg. Mae hwnna'n dod fewn i hunaniaeth Gymraeg fi. Ond eto, dydy'r sgript ddim, mae yna lot o bethau, dydy'r sgript ddim yn cyffwrdd arno. Ond mae'n rili anodd i drafod hwnna, achos dim ni, bobl gwyn Cymraeg, ydy'r bobl i drafod hwn. Ond oedd yn gwestiwn swn i di lyfio... falle tasa'r ffilm yn adresio mwy amdan hwnna, achos wyt ti'n gallu neud colourblind casting, ond ti hefyd ddim isio anwybyddu be fysa profiad go iawn rwy'n yn 1979 yn y Welsh Office. Fysa wedi ychwanegu eto elfen arall i'r stori a neud o'n really ddiddorol ond ddim dyna di stori. Unwaith eto, mae yna 3 neu 4 ffilm fan hyn. A dyna di'r problem efo'r stori. Yes, dwi ti'n sincl o dy ben fanna, ti'n rei? Mae yna fath o 6, dwi'n meddwl bod yna 6 o ffilms gwahanol. Yes, dwi ti'n neidio difen, achos na i fynd trwy'r plot yn fel. Nath hynna neidio allan yn syth i fi, fatha, o'n i'n, mae'n dda gweld cast cymysg yn efo, ond o'n i'n weld o'n realistig. Ond dyna di'r thing, mae'r ffilm yn gen efo vibe magical realist. Ond eto... Mae'n trio bod... Mae'n trio neud historical events. Mae hanner o'n trio fod yn realistig, mae hanner arall o fod yn trio fod yn artistic. Ac mae yna ymladd mawr yn y canol na rhwng y ddau vision o trio fod yn dechrau off fatha ffilm Guy Ritchie lle mae gen ti'r pause i fewn a wedyn gen ti'r but you're wondering how I got this o teimlo fatha ffilm fysa myfyriwr trydydd flwyddyn wedi greu chos trio roed bob dim i mewn a bob un stael gwahanol. Falle bod o fel dwi'n mond mynd i gael neud un ffilm beth eto a hwn ydi o. Da chi di gweld y gwledd The Feast for heina sydd yn byw yn Llundain? Na do. Dwi di gweld y trailers amdano fo. Dylsyn ni di neud hwnna fyd yn dylsyn ni. Ie, cos ma nhw'n bach o dream team achos mae Roger Williams sydd yn cynhyrchu a sgwennu fo oedd o di neud Bang, mae gen nhw fel machine creu dramau. Sorry, Iest, beth ti'n mynd i ddeud? O, ti di gweld o? Nes i fwynhau hwnna, ti'n mynd na flaws yn efo, oes, ond nes i fwynhau hwnnw fwy na hwn, oherwydd oedd o'n gyson trwyddo fo, oedd o'n trio bod yn A24 ffilm. Oedd o'n horror movie sydd yn just yn trio neu chdi deimlo pyn bach yn afiach. Chos beth ti'n cael yn hwn oedd o'n newid y tôn beth a ben oedd chdi gyn ti stwff yn y Gaerdydd a gyn ti cytio i stwff yn
yn swyddfa David Wickley a gen ti cytu stwff yn tu Gwynfor Evans a gen ti stwff yn Llundan lle oedd gyd yn ddi ac yn gwyn ac yn 16:9 Dwi'n meindio newid yr aspect ratio a newid y lliw. Dwi'n meindio hynna. Be o'n i'n meindio oedd fod fatha chdi'n pwynt allan yma y scene lle nath ni dechrau off efo gweld David Wickley lle oedd y tri yn nhw yn neud darna wahanol o neud y coffi o'i fod yn eitha quirky fatha ddyn fatha fiewn ac yn bang. Hwnnw'n trio fod mwy fatha Wes Anderson style thing. A wedyn ti'n torri i dy Gwynfor ac mae hwnnw'n fwy o ffilm Good God, os welai rwy'n yn golchi tatws eto, dwi'n mynd i fod mor flin. Golchi tatws a syllu ar cyllell tatws. A hwn... A jyst dewisiadau oed fatha... Dwi eisiau licio hwn, by the way. Dwi eisiau licio hwn. Oce. A newid i close-ups sydd jyst yn neud i'r cymeriad edrych yn creepy. So, coming out of this, do'n i ddim yn ymwybodol o, achos o'n i rhy ifanc adeg yma, mae'n Gwynfor Evans, ond ti'n edrych ar... O'n i'n dweud, oedd ni wedi cael geni. Wel, da ni'n hen wan. Ond ymwybodol o stuff Gwynfor Evans. A mwy o'r footage ti'n gweld ohono fo, falle fel mae vibe yn eitha... Ia, ond ti'n cytu... esoteric. I close crop. Dwi'n di leid rhywbeth yn really dawel rwan, achos dwi'n eisiau bobl glywed, oce? So mae actor sy'n actio Gwynfor Evans, Rodri Evans, ia? Mae'n really, really dda. Ond mae hefyd yn really terrifying. Mae o yn gallu... Dyna beth sy'n neud o mor ffynnu ar stwff fel hyd y pwrs. Achos dwi fel, oh god, diolch yn actio. Mae actually yn unhinged. A dwi lyfio hwnna, ond mae o'n neud Gwynfor Evans a'i Suicide by Thatcher vibe fo yn freaking terrifying. So dyna ti'n cael fatha'r close cropped single shots ma o'r gwrdd cymeriadau. Ti'n fatha, mae'r camera lot rhy agos i gwynaf pobl, mae'n rhywbeth yn anghyffyrddus, mae'n rhywbeth yn creepy. A ti'n fatha, be mae hwn yn... Dwi'n meddwl oedd nhw wedi defnyddio'r un techneg yn gwledd a hwnna i fod i neu chdi deimlo'n anghyffyrddus. Oce. Yn yr kind of magic realism whimsy Wes Anderson version o hanes Cymru, ia? Ti eisiau ni teimlo'n creepy o gan doedd o'n ffitio fewn attention o ddo? Doedd o'n ddim yn ffitio fewn i fi. Oedd o'n ista o flaen y teledu agos i diwedd y gwachio S4C Clic, oedd gen ti'r close-up creepy The Shining a shot. Shining shots na. Ti'n fatha, be ti, dwi'n mynd dall, be sy'n mynd pam, pam, be mae hwn yn deud i fi? Oce, heblaw am hwnnw. Sut dwi fod yn darllen? Heblaw am hwnnw. Na i just deud fod mae'r general cinematography trwy'r ffilm i gyd yn wych. O, mae'n edrych mor dda. Mae'r set designs yn wych. Oh my god. Mae'r costumes yn wych. O'n i'n teimlo mwyn yr brutalist Cyngor Abertawe building ma, sgennyn nhw, yn spectacular. Dwi'n lyfio stuff brutalist. Don't get me wrong. Mae hwn yn edrych, a mae'r costiwm, yn di sgwennu nhw lawr, pwydyn nhw fel y set designer, y costume designer, David Shermer, oedd yr art design, like a set designer stuff, dwi'n cedi, o be o'n i di darllen cefn, please correct me if dwi'n wrong. Ond, beautiful. O'n i'n teimlo bod ti Gwynfor Evans bach yn dwyll? Na, chdi watch it right. Falle bod o 1972. Ar SD. Oedd o'n ffain ar un fi, oedd o'n gret. Sick burn. Ond oedd o byd, o falle bod o fod, dio ddim yn tywed, achos mae'r busnes ma, bod nhw'n newid yr aspect ratio, bod nhw'n newid y colour grade, bod nhw'n newid, hyd yn oed fel, dwi'n gwybod, galle fod fi'n darllen fewn iddo fo, mae na aspect ratio, mae na 3x4 aspect ratio, sef aspect ratio teledu, ond mae nhw hefyd yn...
Sorry, Fabeithri. Mae teledu Sioned. Dwi'n watch a TikTok ar fi. TikTok yr 80s. Ti'n just gofod dal pen ti. Ond maen nhw hefyd yn rhoi bach o video aberration grade VHS-y kind of stuff o'n i'n meddwl anyn nhw fyd. A maen nhw'n edrych yn gred. O peth oedd yn rhoi y teimlo TV fatha ni'n gwachod oedd rhyw dramatised documentary. Ond dyna be ydi hanner o? O wedyn mae gen ti ddim... Falle, mae rhai agweddau, oedd agweddau o'r sgript yn gallu bod yn very Basil exposition-y, ond mae'n rhan o'n y ti fel, well, os ydi hwn, go the whole hog efo'r magical realism thing, right? So, yeah. Go the whole hog efo'r magical... A fel y cilch... Dim y cilch meithrin, oh my god. Cymdeithas yr iaith. A meeting Cymdeithas... I'll watch that movie. Cilch meithrin takes on Thatcher. Y cilch meithrin a merched o wawr. So, y meetings Cymdeithas yr Iaith, maen nhw'n llythrenol yn darllen allan Wikipedia articles. Dyna sut mae'r sgript yn swnio. Does na neb byth di siarad fel na. A dim mewn ffordd Aaron Sorkin i does na neb di siarad fel na. Does na neb di siarad... Mae bobl di sgwennu fel na, so neb di siarad fel na. Fel ti'n dweud, os nhw di aros yn y fformat penodol yna a di aros yn gyson i hwnna fysa'r holl i di teimlo yn mwy mae y BFI wedi rhoi great reviews i hwn mae yna rhan o'n fi fel dwi'n mynd darllen hwn fel mod i'n tendio i wneud ond mae hefyd yn gallu teimlo tam y bach fel ydi o i bwy mae o achos mae'n edrych yn greu dwi'n enjoyo watched o ond Mae'r whole syniad oh my god a Gandhi yn troi fyny mae'n mynd i siarad am hwnna fi'n gwybod dwywaith a dwi'n lyfio unwaith eto whimsy, fantasy ffordd arall mae o'n teimlo'n llawdrwm iawn oce ti yes siglo i ben so ti cael ffain, ti'n cadw ysbrydoli Mae'na clip o Gwynfor go iawn yn sôn amdan Gandhi a mae hwnna, ffain ysbrydoli, gret ti'n cael yr unigolyn i ddangos i fyny yn dy ffilm di i stopio dy brif gymeriad wneud fforau hun ti'n mynd y lai yn dweud fatha mae be math y person yna trwad yr un fath a be mae person yma mynd trwad a sorry ond ti'n beth i dweud bod yr ymdrech yna bod Gandhi a Martin Luther King a be oedd yn digwydd yn y 70au a'r 80au dwi isio licio'r syniad ond mae'r execution tan bach yn clunky o'n i'n methu meddwl am ffilm arall eblaw am un oedd di wneud rhywbeth tebyg a hwnnw oedd True Romance gan Quentin Tarantino oedd sgwennu fo ond Tony Scott dwi'n meddwl directio fo ac mae Christian Slater yn siarad efo Elvis bob tro mewn y toilet a mae o'n ansicr o'i hun i'n gwybod be i wneud what would Elvis do ond ti'n mynd gweld gwynab Elvis yno, ti just fatha gweld glimpses o'n efo yn y drych fatha, diolch really yna ti'n gwybod fod o'n really yna ond mae hein fatha sefyll wrth i ymyl fatha'n pysgota yn siarad hefo fo mewn Instagram quotes so dyn nhw hyd yn oed yn cael chat efo ma nhw just roed I get it gallu ti just so fod i bod yn boring cinematography i ti gael rwy'n yn just darllen o so di bod yn darllen yr Encyclopedia Britannica neu so di bod yn darllen a dwi'n deall mae o'n edrych ar ei strygl nhw ac yn cael ysbrydoliaeth o wneud y peth iawn ond mae'r ffilm yn equatio yndi trwy cael nhw i ymddangos yn y ffilm wrth i ymyl o tra mi o'n olygfa lle mae'n mynd i laddu hyn mae o'n dwi'n gwybod beth nhw'n trio wneud ond fel y cwestiynau castio sydd gen i maen nhw'n gret ond maen nhw'n teimlo fel na ti idea nyn ni just mynd efo hwnna yn hytrach yn meddwl actually mae cael 2 ddyn sydd wedi basically brwydro yn erbyn subjugation ei heal nhw yn
really wahanol. A dwi'n gwybod, mi oedd y frwydr, falle da ni'n cofio, achos dwi wedi byw yn y S4C era, da ni'n gwybod beth yn dod cynt. Ond mae'r frwydr yna yn bwysig ac wedi galluogi ni i fyw yn bywyd yn Gymraeg ac i symud ymlaen i rwan lle mae'r Gymraeg yn adennill i thir ac yn rhan o diwylliant gymaint mwy o bobl. Ond Do'n ni'n gorfod do'n nhw'n splitio. Do'n nhw'n literally lynchio ni na. Do'n nhw'n fountains dŵr yn deud i'r pobl sy'n siarad Saesneg a pobl siarad Cymraeg. Do'n hynna Doedd na massacres fatha, oedd na yn India. India bachu, doedd hynna yn digwydd. Dwi eisiau gweld, achos dwi'n pwynt, yda ni'n darllen intentions nhw'n wrong. Ond neu, ydy all art is subjective, a da ni jyst yn cymryd be maen nhw'n rhoi i ni. Di'r peth. Fel ti'n dweud, mae'r ffilm y fod i'n gallu neud hyn yn glir i ni. Da ni ddim wedi fewn i'r peth ma i watchad y ffilm ma, trio dallt be mae'r Ion trio dweud. A da ni ar goll. A da ni'n pobl eitha safi ar ffilms ma, da ni'n eitha safi ar y hanes. Da ni wedi gwachio gormod o Valerian, dwi'n teimlo falle. Dein hana, bai fod ei gyd. Ond, so, da ni'n eitha safi ar y ffilms ma gyd. So, da ni'n gallu edrych ar bethau ma ac yn i fod... Mae gen i gradd dosbarth cyntaf mewn ffilm. Right. Ond dwi dal ddim yn sicr dwi ddim yn hyderus bod fi'n darllen y ffilm fel bod o'n cael ei intendio i wneud. Ac i fi, mae hynna yn dangos failure bethau gan yr director i roed y ffilm at ei gilydd mewn ffordd yn ei synwyr. Mae 'na gymaint o bethau i licio yno fo, stylistically. Absolutely, yn sicr. Mae'r holl busnes Llundain, mae'r holl busnes Thatcher yn y Dia Gwyn, beautiful widescreen, mae lovely lighting. A wedyn mae Thatcher yn cyrraedd protests ar Ynys Môn, a mae'n snapio syth fewn i pan and scan teli 4x3. Yn y cychwyn, lle ti'n gweld fatha... Ond gimmicky di'n dedd o. Ti'n gweld stwff Willie Whitelaw cychwyn, a mae'n cytio nôl i'r pobl. Mae'n Wes Anderson pobl fynd fatha, wel, wrth gwrs, mae hyn a hyn. A mae pobl yn swnio fatha bod nhw just mel yn dod allan, a mae'n fatha, mae'n gyd fatha, dripio fatha, mae'n gwall nhw'n slick, a mae'n fatha, wrth gwrs, hyn a hyn. A so, dwi'n yn rhedeg HTV, so dwi efo diddordeb yn hyn, so... Ar busnes o fel y gwleidyddiaeth, ti'n mynd gallu wneud hwnna'n gyffroes unless bod ti'n wneud o'n whimsical am hwn i. Just a vibe. It's all vibes. It's all vibes. So hwnna beth ia? Ystyried o mewn fatha cyd-destun o fatha gyd ti... Dwi'n Pride oedd y ffilm? Ie. So gyd ti fatha deud yr hanes yr glowyr a'r undeba a Pride a balli. Oedd hwnna efo un tôn trwy'r ffilm? Hwnna efo un tôn trwy'r ffilm i gyd. Ond... Oedd ti'n arnos yn gyson. Oedd ti'n gallu cael y moments of levity ma. Achos mae stori creiddiol... Be oedd Gwynfor Evans eisiau neud? Oes yna rwy'n ochr y piano ti Iest? Oes. Ok, just, creadigol i ti chi dde. Ti'n mynd gallu gadw yn y llonydd. Mae be oedd Gwynfor Evans yn fodlo neud yn anhygoel. A mae'n andros y stori da yn ei wneud. A dwi'n licio, mae'r bits lle mae o, unwaith eto, fel yn i'n deud, it's suicide by government. Oedd o... raig yn teiri fe gilydd. Just y fys... Mae rhai bits o hwnna eto, braidd yn llawdrom, lle mae hi literally just yn dechrau canu mewn i'w wyneb o. Mae nhw'n cael moments tender, a mae hi'n dechrau just canu trafodau syth mewn i'w chops o. I get it. Touching. Unwaith eto, gynnau deimlad bod na neb wedi neud hynna, bys o hwnna'n really orcs mewn bywyd go iawn. Hyd yn oed os ydi gwr ti di wneud allan bod o 100% eisiau wneud ffordd ei hun a dyma'r ffordd o'r ei wneud o. A mae'r shots ma o cyllill tatos
Mae'n great, good horror film vibe. Be am hwnna? Be am just neud o'n fel awr a hanner o meditation ar fel diwedd bywyd. Ond bys hwnna ddim y ffilm maen nhw eisiau neud, I suppose. Na. A diw'n hwyl i watchad. Os ti'n neud ffilm amdano fo, na fo brif cymeriad. So ti'n dilyn o pan mae'n colli set, mae'n mynd o gwmpas fatha gweld beth sy'n mynd ymlaen, mae'n fatha dwi'n gwybod be i wneud i mwy, dwi wedi bod yn wneud hyn mor hir, dwi'n gwybod be i wneud. A tas o fo'n cwrdd ar Ceri Samuel sydd wedi dod fyny, a mae hi newydd yn naif, a dwi'n gwybod sut maen nhw'n cwrdd, a mae hi'n, achos mae'r moment lle maen nhw yn cwrdd, yr un interaction maen nhw'n cael, really dda. So pam bod na ddim mwy o intertwining o fel dwi'n mwyn gwybod unless bo hi'n gymeryd go iawn o bys nhw ti'n feddwl fel ond eto i ryw radda ti'n neud o'n sori amdano fo benodol a ti'n dod o hi mewn dos o'n rhaid i nhw i bod yn gymeryd yn gwneud i cyfarfod yn go iawn ti'n based on a true story a ti'n neud o fel so ti'n neud o wedyn bod hi dweud, wel, dyma beth sy'n bod yn mynd ymlaen, dwi'n gwybod be i wneud. Dwi wedi delio efo chi o'r blaen, dwi'n gwybod be i wneud. Mae'n rhan yn y fi, yn fy notes, mae gennau lot o classic ffilm di ddim sick burns. Ond fi'n teimlo'n really gas yn neud classic ffilm di ddim sick burns yn erbyn ffilm Gymraeg. Dwi'n meddwl, a dyna di'r whole inherent, ti di cael dy fagu yn eilyn addoli S4C, basically. Hwn di'r unig channel sgynny ni, pa dy cymryd y piss, Sions? Ond da ni ddim yn toleratio half-assed Wales ar yr podlediad. O fi'n siŵr bod pawb wedi full asio fo, ond mae cynlyniad ddim wedi dod allan yn... Mae'n edrych i fi fatha fod na conflict i bod rhwng pobl yn post-production. Am fod, os a'ch ti'n cael y footage i gyd maen nhw wedi ffilmio ac ail dorri fo, heb yr jump cut stupid sydd yn efo. Be ydy'r like splice, just like a glitches na? Dwi'n ma'n gwybod. Be o hein am trio deith ti? Cos o'n i just fel, mae rwy'n di ffindio'r make it cool button. A di Tarantino rioed i defnyddio glitches yna? Beth yw'n hwn? Mae'n un zombie na nath o. Still Dawn? Na, yr un arall. Planet Terror neu rhywbeth fel o. Dwi wedi gweld hwnna. Mae rei o bethau hwyrach ymlaen. Ond mae hwnna yn certain genre ffilm. Mae hwn yn ffilm am darlledu. I get it. Ond mae na... Dwi'n gwybod, maen nhw'n rhoi rhyw glitch fi yn dangos. Mae Ceri wedi cael change of... Mae na rhywbeth... A mae hi wedi newid i meddwl. A rwan, mae'n mynd i... basically ddim rhoi toilet paper i Margaret Thatcher a tynnu shoes i off a rhoi beautiful scene of joy yn dwnsio lawr stair ond paid y glitcho fo tell me in y script sgwenna fo'n dda bod na rhywbeth yn newid yn hi text yma yn ista dros pob dim pan maen nhw'n deud Cymru, mwy o bres a wedyn ti'n cael y pound symbols ma'n dod i fyny mae'n really taflu chdi ti'n meddwl be nath o i fi maen nhw basically isio editio fel YouTube video. Ti'n meddwl fel fun YouTube video ti'n greu. Lle ti just yn rhoi, like, ti'n rhoi half a second o meme a mae bobl fel a maen nhw eisiau neud o fel na ond dyn nhw'n gallu fully commitio neud hwnna chos mae hwnna'n mynd i alienatio the whole gynulleidfa S4C am fod mae hwn yn benodol ar gyfer gynulleidfa ifanc i fod iddyn nhw cael deallt pam fod gynna ni Sianel 4 Cymru a'i fod yn werthfawrogol nath serial chwarae teg deud achos ni'n deud i bwy mae'r ffilm mae'n deud mae'r bits Ceri Samuel i bobl nath ddim byw trwyddo fo lle mae hi just yn bod yn Basil Exposition ac yn literally fel darllen y Wikipedia article allan i ti actually fi ddod o hynna dim fo a wedyn mae'r ffilm arall y funny stuff amdan Dafydd Ellis Thomas a David Wigley a Gwynfor Evans ydy'r bobl nath fyw drwyddo fo a just cael random flashes o fel Meredydd Evans a Phyllis Kinney just for the fun o watched Lisa Jane yn canu gwerin hefo Daniel Lloyd a Mr Pink neu whatever a dwi just fel I love it ond mae hwnna di'r yr egeinfad ffilm sydd o fiewn y ffilm ma mae'n just yn tynnu chdi ati fatha a wedyn mae'n anodd cadw'r track o yr logline y ffilm a sut ti'n cael o y cychwyn i'r diwedd a
ti'n dod i'r diwedd, a ti'n cytio'r close O ie, ti'n cael fel The Shining end shot, Kubrick kind of thing. Ti'n meddwl, di'n hapus, di'n ennill. Wel na, chys mae Gwynfor Evans yn gutted pan mae fel, mae suicide by cop fi ddim yn mynd i weithio. A mae'r sgript wedyn yn deud, na, oedd o'n gutted, oedd o'n mynd i neud ffwrau hun eto, nes bod i wraig o'n grabio fo ac yn jumpio fyny llun ar iola. A dwi fel, wel, ydy hwn yn magical realism? Neu oedd hwn actually wedi digwydd? Cys wyt ti ddim yn gwybod, o ran y stuff hanesyddol, ti ddim actually yn gwybod oedd hwn wedi digwydd. A mae, unwaith eto, mae cymeriad Ceri Samuel, mae hi yn... Ydy hi'n... Oedd y stuff oedd wedi digwydd efo hi wedi digwydd. Wel na, ti'n meddwl bod hi ddim wedi gadael Maggie Thatcher yn y toilet sefo. Ond pan mae gen ti'r ddau beth yn yr un ffilm, mor agos at ei gilydd, dydyn nhw ddim yn deud yr un peth. Dwi ddim yn gwybod pwy trystio. So ti'n dod allan o'r ffilm efo'r teimlad, dwi'n yn gallu trystio... Mae hwnna'n swnio'n gas. Dim cas, critical. Sorry. A dwi'n eisiau bod yn critical. Dwi'n eisiau nhw wneud mwy ar hyn. Dyna'r peth. Mae nhw definitely angen wneud mwy o bethau fel hyn. Mae o'n beautiful. Mae o'n ddarn lyflu o gelf. Mae o'n stori diddorol dros ben efo cymeriadau a hanes a stori sydd angen i drafod ac angen i roed yn ymwybodaeth i bobl gwybod y hanes a gwybod lle mae bob pethau mae di dŵad o, so da ni'n gallu gwneud siŵr bod o'n parhau. Ond eto ti angen deud y stori mewn ffordd di pobl ddim yn mynd i fynd o the fuck. Ti'n edrych ar y letterbox reviews. I hwn? I hwn. A mae hanner o'n nhw'n mynd o please dowch nhw fyny. Na. Martin Luther King. Dyna beth dwi'n poeni amdan. Mae o'n deff i resonance rhoi rhywbeth fel na fewn yn efo. Ti'n cymeryd fel dyd Tas efo fel Bubba Hotep a mae o'n funny versions o Elvis. Fine, ti'n mynd i feddwl, bys efo fel... Ond ti'n dewis tôn ac yn sticio ddo fo. Cysondeb yn y tôn, cysondeb yn y stael. Os ti'n mynd am y fatha'r punky ethos na... Carry it on. Carry it on o'r ffordd trwad. Os ti'n mynd am the magical realism, dewis hwnna mynd o fo trwad. Gnad stori Ceri Samuel neu gnad stori Gwynfor Evans. A mae trio a sos ti'n mynd am rhywbeth hyper-stylized fatha newid o 4-3 69 yn beth o lliw i di a gwyn fine, cadw fo'n gyson dos o trwad, ond mae'r rhaid i'r tones fod yn igon agos bod y newid ddim yn jarring. Fi'n mynd gwybod fel eto, ti'n edrych ar intent y filmmakers. Mae o'i gyd yn, a maen nhw eisiau gwneud ffilm, maen nhw eisiau gwneud rhywbeth heriol, maen nhw eisiau gwneud rhywbeth, a mae'n edrych yn brilliant, a mae'r actio yn great. Ar yr off chance bod y cyfarwyddwr yn clywed hwn. Hailey Haven-Jones, sut o'i ti? Dwi'n gwybod bod wedi bod yn neud siarad ar podcast eraill amdano hwn, fine, absolutely fine. Ond os ti eisiau siarad fyny a siarad amdano be yn mynd ymlaen? Esboniaeth yn ni. Please, siarad fyny. Mwy na thebyg, oherwydd fod, da ni gyd yn gwybod, mae Cymru yn lle bach iawn, byd bach. Dwi'n really teimlo'n... So fydd trepidatious am wneud yr benod. Os oes na rhyw fath o conflict i bod rhwng yr cynhyrchwyr, y pobl sy'n gorau chwilio fo a'r director, ac fod o really eisiau mynd full on i fewn i'r let's go fucking mental ffilm ma, a fod o wedi gorau cael ei dal yn ôl, wel, diolch yn mynd i reid na di. Dyna mynd i ddod allan tan fydd o yn ei hen oes, a wedyn eich gawn i'r gwir. Ond eich... Fydd o'n making of biography o ffilm na. Mae jyst yn teimlo fatha fod na rhywbeth wedi mynd o'i le yn yr ôl gynnyrchu. Diddorol, dwi'n hyd yn oed gwybod hynna, achos fel, mae yna agwedda o sgript, hi'n neidio'r ben y bwr ac yn dawnsio ar
Oedd hwnna ma ffitio fewn efo'i cymeriad o gwbl. Chaotic energy caroselleri. Ond mae'na lyflu, a mae'na lot o joy yn hwnna. A dwi'n fel, dwi'n licio hwn, mae'n gret. A mae Lily Bow ar y diwedd yn taflu shoes hi off. Real sense o, like, joy yn dwnsio ar y sen. Ac yn i fel, mae hwn yn gret. Ond, dwi'n neud fuck all a sense. Ond dan cyn hynna, mae'n neud sens i fi. Be oedd hi'n chwilio amdan yn ei swyddfa fo? Compromat i roed i Cymdeithas yr Iaith, probably. Fel documents neu rhywbeth. Ond does na ddim... A hi yn siarad o'r boi, nath manager convincio fo i ddeud, well, why not, Gnwch o'n spy ffilm, efo just hi arno fo, a wedyn fel y cwmwl ma dros cefnau pawb o fel, mae'r boi ma really isio. Cos a Gwynfor Evans cael 2 neu 3 scene, mae hi'n cwrdd fo, mae hi'n ffigur allan, oh my god, mae'r boi ma really serious. A ti'n cael stori hi wedyn yn troi ac yn... I don't know. Eto, mae'n stori diddorol, mae'n stori syml, dyn yn trio ffindio rheswm i gario ymlaen. A hwn di fatha, chos ti'n gryndo i lot o pobl sydd wedi bod yn Tir Cyffredin ac yn y llywodraeth y bachu, mae'n sôn amdan faint mor brwtl ydi o pa mae o drosodd. Chos diolch fatha America lle gyn ti fatha 3 mis i weindio bob dim i fyny. Dyna hi, mae'n drosodd. Ti di colli, ti allan o job. So ti'n rhywun sydd ddim di fewn iddo fo efo pwrpas a eisiau gwella, a ti'n gael dy daflyd allan. Mae hwnna yn gut-wrenching. Crushing. A ti'n gallu gweld arno fo. Ti'n gweld arno. A so dilyn y stori yna. Gret. Neu ti'n dechrau efo hi, a mae hi'n fatha... oedd hi dim di fewn yn idealistic a dweud, dwi'n mynd i gallu newid pethau. Da ni'n neud lot o punch-ups i hwn. Dwi yn teimlo'n gas. Ond yn gyffredinol, dwi'n gwybod sa'ch chi'n cytuno, dyn ni mor fel bod o di cael ei wneud. Bod hwn di cael ei wneud. 100%. A dwi'n dall mwy am y hanes wan be ddigwyddodd. Dwi wedi dysgu rhywbeth o'r ffilm. A bod o werth i wneud, achos ar budget ffilms fel hyn, ti'n mynd i allu wneud fel sweeping historical epic. Na, ond be maen nhw wedi wneud am y pres maen nhw wedi wneud, actually, yn andros o beth, a mae'r sylw mod i gael y ffaith bod y BFI yn reifio amdano fo, bod wedi cael i tours o cinemas i gyd a bod math o beth. Hwna'n andros o beth da, ond ti'n sort of feddwl, ond... A beth sy'n gweithio chdi, dwi'n meddwl, i ryw radd o ti'n gweld y bit a ti'n gwybod so hwnna bach yn dynach, so hwnna bach yn dynach, a ti'n newid hwnna chdi bach, fysa fo'n neud o'n fatha 9 allan o 10 i 11 allan o 10. So, mae'r peth, da ni dod at diwedd y ffilm wan, cos o'n i ddim i fel ripio ar hwn am ages, achos, ddim mor eidrwydd yn ffilm i ripio, mae just yn... Mae'n stori go iawn. So, so ti'n dod i ddiwedd y peth, Mae Llywodraeth yn San Steffan wedi ildio achos bod Ceri Samuel wedi cael good chat hefo... Ond hefyd, nes i'n hofio, mae darn ar ôl hwnna, oedd na bom di cael ei plantio yn rhywbeth yn stafell weld plentyn na, Oedd hwnna completely fel... So, eich yna hynna nath convention? Dwi'n mwyn gwybod. A di hwnna'n wir? Dwi'n mwyn gwybod, dylen ni googlo fo. A wedyn ma'n troi fewn i fel... really weird black and white sequence o hogan bach o'r enw Rupert mewn tŷ posh yn cael bomb scare a mae'n literally bomb yn fel llofft fo oedd yn weird, oedd nhw fel unwaith eto, oedd hwnna ddim yn rhywbeth ond mae hwnna yn cael ei drin efo'r un tôn a visions, crazy visions beth yna fo, Gwynfor Evans neu Lily Bow yn gadael i Maggie Thatcher yn hongian yn y toilet. Ac o'n i mor confused yn y diwedd pam oedd Gwynfor yn ffindio allan fod ma nhw di ildio am fod oedd o just mor doedd am newid yn ei expression o gwbl fod o'n hynod o depressed person hynod o depressed a dal eisiau lladdu hyn ac dyna'r argraff oedd ni fatha mae'r boi ma di ffeilio
i fod yn MP ac rwan mae o'n fatha diwm yn cael chans i brofi hyn i llwgu hyn a ti jyst yn cael yr argraff yma fod y foi yma Sa'n byd ar ôl wan iddo fo be mae fod yn neud rwan a mae hwnna'n super tywyll mae'n effernol dyna'r argraff yr holl stori fo o'n i'n gael oedd mae hwn yn ultra depressing ultra depressed a falle bod hwnna'n hanes yn efo ond da ni'n gwybod beth sy'n go iawn a beth sy'n ddim os ysyn nhw di dewis tôn a dilyn y stori yna os ydyn ni gallu cael trwad i fatha deallt mwy am lle oedd o a be oedd o siwrna oedd o ar a lle oedd o erbyn y diwedd mae rhai fi ddeud ddo mae'r diwedd yn exasperating a da dwi'n teimlo i ryw raddau. So'r diwedd ydi 1982 big title screens fel mae Iest yn lyfio nhw 1982 maen nhw yn gwylio noson gynta tachod y cyntaf noson gynta S4C a o'n i'n teimlo eitha mosh efo hwnna dim achos bod bobl wedi bod yn dwnsio lawr y steps dim achos bod Carousel wedi bod yn table dansio mewn cyfarfod o'r cyngor ond o'n i just fel y teimlad o ti'n gwybod faint o bwysig oedd o o'n i heb gael yng ngeni ond o'n i'n teimlo faint o bwysig oedd o just i gael y peth na youngins faint oedd o ti Iest o ti'n watch it oh my god o ti'n watch it super Ted siwr mi o'n i fedram cofio ond mae o'n bwysig ond wedyn mae'n cael ei undercutio hefo weird ass postmodern kind of outtake on the most awkward like ad-libbed awkward outtake lle mae ffôn rwy'n yn ringio a ma'n nhw'n gofyn ffôn ti oedd hwnna I'm embarrassing reset everything a mae'n cytio o close-up o Gwynfor i close-up o Kerry a fatha bod nhw yn eista yn yr unig sofa ma'n nhw dyn nhw beth di bod mewn scene efo'i gilydd dyn ni'n gwybod beth recordio pa scene ydi o ti'n gweld nhw ma nhw'n gwylio'r lawsiad y sianel o tai i hynna'n mae hi'n watched o efo Cymdeithas yr Iaith ynddi yn fel new buddies hi yn y clwb ond wedyn mae'r voice-over a rhyw sŵn fel yr actorion yn quotes out of character yn siarad fel sgan ti unrhyw darnau yn dod fyny dwi'n di cael dim byd fe di allan o waith mae yna wastad alw am actorion Cymraeg ac o'n i fel is that it? Dyna diweddglo chi a dyna diweddglo chi ac o'n i just fel na fucking inside baseball o ddiweddglo o cyfryngu wank diweddglo sorry oh my god dwi'n mynd i gael yn cancel na fysa smash fysa rhyw sorry o'n i'n meddwl hynna dwi'n cymryd hwnna nôl fysa fatha cyfryngu wank fysa fatha super smash o fatha teledu S4C wedyn o drost yr amser yna i gyd fyny at heddiw fath o beth di bod yn rhywbeth lot mwy fatha dyma beth da ni di manage dyma beth sydd wedi dod allan mae hynna'n good point actually mae hynna'n good point achos o'n i'n meddwl like, dwi jyst yn mynd i hitio fy nôl fyny dyna oedd y diweddglo hwna oedd y diweddglo dwi'n mynd licio'r ffaith ar y clapperboard fod yn dweud 4th of October chwaith dwi'n yn Gymraeg thing to weld mae'r un pethau yn S4C original i bwy mae'r ffilm yma i bwy mae'r ffilm ond eto I suppose ti'n goffi bod yn extra dwyieithog achos dyna so eto mae'r stori da na mae'r stori diddorol i ddweud dwi'n newydd edrych hwn ar y diwedd so pan ma'n watch it dwi just ail wylio fo rwan o'n i'n meddwl bod fi di spotio hwn rei ar y diwedd mae Lily Bow yn crio yn gwachod o a dyna'r emotion ti'n eisiau undercutio fo efo rhyw hwnna dwi'n gallu gweld lle gyda mae beautiful close-up o'n hi fel arwydd o obaith o dyma di be mae diwylliant Cymru yn gallu bod pitch meeting pitch fi am y diwedd y ffilm mae'r teulu dod o gwmpas hwnna mae'r gwachad yr noson gynta smash cut wedyn o 40 mlynedd o deledu mae'n mynd yn gyflymach mae'n cytio wedyn i'r screening i'r actorion
o'r ffilm yma. Wow! A ti'n cytio wedyn oedd a dangos nhw yr emotion ma nhw'n gael o gwachio be ma nhw'n newydd roed at ei gilydd. A hwnna di diwedd. A hwnna di diwedd y ffilm. Yeah, could be bach eto, neu inside baseball. Ond be mae o'n olygu? A dim fel undercutio. Really weird. Dwi just yn sgrybio trwy'r diwedd o fyd. A pam fod yr... dwi'n gwybod, maen nhw'n cyfle i lawr at yr munud ola, ond dim angen y darna jumping cuts ma in between the footage. Dwi'n really... Mae o'n ambitious dros ben. Mae'r stori diddorol. Ydy. A mae'r criw gafodd i reid at ei gilydd. Mae'n epic swing. Mae nhw wedi cymryd swing yn y miss. Andros. I ryw raddau. Ond well gynnau o lawer watch a swing. Dyma be di ffilm di ddim. Dyma be di sail ffilm di ddim. Ni'n lyfio watching a big swing. A mae'r actorion gafodd i ddod at ei gilydd i wneud hwn. Pob di reid i cael o mewn iddo fo, a mae'r di reid andros o beth diddorol ac yn bwysig i wylio, ond mae'n cael adael i lawr gan dewisiadau. Ie, sgynna'n byd yr actorion na'n byd. Dewisiadau od iawn yn sydd mae'r ffilm wedi cael i gyfarwyddo a'i gynhyrchu. Dwi'n really sorry, dwi'n darllen y letterbox reviews. Mae yna clinkers yma. Ie, efo round a round, ie. Ie, hwnna i gyd. Review by Stefan Kai. Hwnna i gyd, just i gael round a round. Alex Goldsmith, quote, "My friends Mahatma Gandhi and Martin Luther King Jr. said this was a good idea." Attributing to Gwynfor Evans, probably. Mae'r cyfarwyddo a'r cynhyrchiad wedi gadael i lawr be fysa ni chi bod yn ffilm diddorol dros ben. Ie, ond dwi'n lyfio'r swing yn o sicr. Ond hwnna sti gadael o lawr i fi, a fysa ni licio gweld a licio dallt mwy fel o Iest yn y dweud be ath ymlaen tu ôl i'r llen in terms o y gwaith cynhyrchu a gwaith cyfarwyddo hwn. A nhw'n i'n cael gwybod. Ti'n iawn. Ond mae hon yn bach o epic legend ti'n gallu pasio maen y dy blant. Ethyn ni'r arddangosfan neuadd amgueddfa genedlaethol Gymru. Da ni'n lwcus iawn. Da ni'n West Coast Elite. East Coast Elite fan hyn. Ac yn gallu mynd iddyn nhw. A mae yna loop o Gwynfor Evans yn deud faint bod o'n fodlon yn prydio fyny ar hwnna i ddeud hanes darlledu yng Nghymru ydy'r arddangosfa. Very BBC-centric. Basically, mae'n just yn deud, sefydlwyd S4C, and that's it. It's like, that's it. Don't forget about that later. Nes i ddysgu hynna, o'n i'n meddwl oedd y boi really wedi mynd ar Hunger Strike. Dyna oedd dealltwriaeth i'r holl beth. Fel yr urban legend. Ie. So, doedd o ddim. Ond, cwestiwn i chi, be da chi'n meddwl oedd y ddau shot diwedd o close-ups y ddau actor yn golygu, lle oedden nhw'n deud fatha, what are you doing next? Be da chi'n ei nesa? Heavy-handed ffordd o ddeud, drycha, dyfodol. Mae actorion Cymraeg yn gallu cael gwaith. Ond beth amdan, o dim just actorion, mae news yn Gymraeg. Mae massive stuff yn gallu digwydd. Cyfrynga aware. Really weird. Eto, diffyg cysondeb yn y tôn, diffyg cysondeb yn y thema. Os ys yma dwi'n comedy, fysa outtakes. Ond eto, sut dwi ti'n cymryd y pus o boi efo death complex? Dyna dwi'n dweud. Mae'r os ys yna tôn cyson di bod, fysa ti'n di gallu ffindio ffordd lle sawn ydi'n ffitio lle bod yn comedy. Yn amlwg, doedd hwn ddim yn fod yn comedy, fe ddylio fod ddim bod yn comedy. A so, mae be'n digwyddodd yn y diwedd yn hollol allan o... Mae hwnna'n perchen i'r 50fed ffilm o fiewn yr strwythyr yma. A lle be'n ddylio nhw ti'n neud oedd mynd yn ôl ac yn dweud, rei, be di'r llinell trwad ar y ffilm ma? Be di'r tôn da ni eisiau neud efo fo?
sut da ni cael bob dim arall I ffitio fewn yn y tôn yna a creu rhywbeth sydd yn aros yn gyson. Definitely, da ni wastad ar diwedd y segment yma, da ni dweud, ydych chi yn awgrymu argymell I bobl wylio fo? A dwi yn, cos dwi eisiau gwybod, mae well gynnau darn o gelf sydd yn gofyn questions I fi. Mae o... Iest yn deud na pa da awgrymu fo I neb. Na, gwn Iest, dwi eisiau mynd O'n I jyst yn meddwl, am fod o'n i'n gweld gwylio, edrych ar be o'n I wedi gwylio yn y gorffennol a faint o marcio ma'n wedi cael. Ac o'n I jyst yn gweld Elvis yn canol o fyna wan. Tywod, wedi cael ei wneud mewn ffordd stylistig iawn. Baz Luhrmann does hanes S4C. Oh my god, bys y Sioned yn marw'n hapus. Ti'n gwybod, oedd bob dim yn efo ddim yn wir, ond stylistically, oedd o'n un donog trwyddo fo, lle oeddech chdi'n gwybod lle oeddech chdi'n mynd, ac hyd yn oed os ydych chi'n gwybod dim byd amdan Elvis. Costi allan. O'ch chdi'n dod allan yna fo, efo syniad yna fo, a wedi cael hwyl ar y ffordd, ac eich yn teimlo pyn bach o bechod dros dy fo, oherwydd mae ei stori fo'n un trist yn y pen draw. Ond efo hwn, y siwrna Gwynfor yn mynd drwyddo fo, mae fod yn hapus ar y diwedd, ond ti'n rili cael yr argraff yna, a fod o'n just I fyniag I lawr mewn tôn y ffilm yn wahanol iawn I Elvis. Mae'n ffilm am iselder a diffyg gobaith a dim yn gwybod lle ti'n mynd, ac yn ffilm amdan the ultimate loads o gobaith achos mae rhywbeth newydd yn tyfu allan ono fo. I suppose galle fo weithio. Guys, da ni di siarad am hwn ers good awr rwan. Mo di swingio. Da ni eisiau mwy. Gawn ni neud, dwi dal yn cael dylen ni neud rhaglen S4C bob yn ail fis, just I Bryn goffa watch. Sorry. Hwn ydy'r Haclediad dwytha dwi'n neud. So, which was lovely. Ddylia pobl gwylio fo, chys fel ti'n deud, mae o'n big swing am offences, mae o'n creu sgwrs a mae o'n dod â sylw I tama pwysig o hanes. So, yn sicr, dwi'n meddwl ddylia pobl gwylio fo. Good. Be dyn ni'n... Gwan Iest. Just edrych ar y list fi. Un arall nes I weld neithiwr diweddar, wel, oedd y cyndolig. Spencer amdan... Oh my god! Diana. Dwi isio gwachod hwnna. Ac oedd hwnna di cael ei wneud yn stylistically... Hwnna'n A24, right? Ac twa di cael ei ffilmio yn ôl sut fes wedi cael ei ffilmio yn y cyfnod yna. Ac di gweithio, a di cadw hynna drwdd o fo I gyd. Ac oedd o yn weird, oedd y directing yn weird. Kristen Stewart yn amazing yn dod I hi. O, yndi, amazing yn efo, absolutely amazing. Mae o'n, dod o'n ffilm iddo fi, really, ond o leia oedd o efo yn gyson drwyddo fo I gyd, ac oeddech chdi'n gweld yn union be oedden nhw'n trio mynd amdan. Ti'n dilyn y stori, oedd ti'n gweld eich hun eich drwad ac yn gwybod. Ond yn weird. Dyma be maen nhw'n trio daid. Ti'n mynd goffod... Oh god, dwi'n mynd I stopio siarad amdano. Ti'n mynd goffod drysu dy gynulleidfa I fod yn weird. Mae Baz Luhrmann yn fucking weird. He's my weird little Australian guy. Be di enw fo? Y boi nath... Grand Budapest Hotel. Wes Anderson yn fucking weird. Ond mae'r stael yn gyson, mae'r ffordd yn mynd o gwmpas be mae'n trio wneud yn gyson, a ti'n gallu bod yn fucking weird ac yn dal gallu gwneud rhywbeth sy'n diddorol I watchad. Reite, my dudes, mae bobl ydi hen skipio ymlaen, achos da ni di bod fan hyn yn bod yn mean. Sorry, just reid y bor. Cai pen y modl. Os bod pobl... Reid y lili ar y bo. Os mae rhywun eisiau dod a siarad efo ni amdan y ffilm yma. Lee Haven Jones, debate me! Na. Dwi eisiau gwybod mwy am be ddigwyddodd. Os bod rhywun eisiau dod a siarad amdano fo, mae'r drws y gorau. Mae rhywun eisiau dod a deud ni... How did this get made? Dwi'n gobeithio fod y ffilm nesaf maen nhw'n wneud yn fucking amazing oherwydd maen nhw wedi dysgu gymaint yn wneud y gwledd a di wneud hwn. Be sy'n dod nesaf? Be sy'n ti'n licio gweld? Gwni bit parts. Maen nhw'n lyfio ni.
Dwi'n yn gwybod, ond maen nhw eisiau VFX. Swn i'n lyfio gweld. Swn i'n cael blwyddyn i actually neud y VFX yn lle 5 diwrnod. Gred. Lot o stuff Cymraeg. Dramas fel y llyfrgell, ti'n deud y wledd, stuff fel na. Mae o'i gyd, dwi ddim, dim y llyfrgell na, yr amgueddfa dwi'n siarad am, y llyfrgell yn wahanol, sorry, y llyfrgell yn cool a wir. Bydd yr amgueddfa? Hwna di'r un hefo Nia Roberts, bydnodda Nia Roberts, mae hi fel manager yr amgueddfa genedlaethol, a wedyn mae'n cael sexy time affair hefo rhyw boi sy'n art thief, a mae basically gyd amdan pobl posh Cymraeg yn cael affairs, a dyna beth i'r rhan fwyaf o'r blurcane dramas, a bobl minted, y wledd hefyd, bobl minted, probably yn cael ei murdero, ond hanes creu un o'r llyfrgell gen yn y prifysgol. Well, obviously, ti'n gwybod beth dwi eisiau? Dwi eisiau Llyfr Glas Nebo the movie. Dwi eisiau absolutely dark as fuck dystopian Llyfr Glas Nebo. A24 does Llyfr Glas Nebo. Yr ymdrech i greu y prifysgol yn Aberystwyth, hwn y ffilm yna, gym i hanes yna. Hanes yr ffermwyr a'r chwarelwyr a'r pawb yn codi arian i fel creu prifysgol Bangor neu rhywbeth. Anyway, sorry. Oh my god, mae'r gin yn hitio. Os mae pobl oedd yn involved efo fo eisiau dod i siarad efo ni. Bryn. Dowch. Dwi'n mor fel. Gwrs, gwrs. Ti'n swnio mor optimistic. Bryn y letter, diolch ar internet mwy. Na. Sorry, nhw'n i rhaid cyfeirio do. Gwch chi Mastodonio fi ar be bynnag ydi Mastodon Sioned. Gwch chi twtio fi. Mae gen y Haclediad. At Haclediad. Right, come on, be dyle bobl... O'n i'n mynd i gan amod yn ei dweud, be dyle watched bobl watched yn lle gwatched y sŵn. Ond, gwatchwch y sŵn a gwatchwch ein i gyd. Right, come on, so guys. Da ni di bod mynd ar stipyn go lew am do. Ar Letterboxd, mae positive reviews, mae yna negative a mae yna middling. It's a mixed reception. So mae fyny, mae'n really yn mixed bag o reviews yn dod drwydd amdano fo. A mae'n good though bod na reviews, ti'n ma, y stuff ma. Exactly. Right, Bryn, Iest, nhw'n i wneud lightning round, be dyle bobl watched. Neu darllen. Mond un peth, dwi'n meddwl, sgynna fi. Gwan te, Iest. A mae hwn hefyd wedi cael reviews ar y 2 begwn, a nes i really enjoyo fo. Ond wrth gwrs mae gen ti'r pobl sy'n dweud, mae'r llyfr gymaint gwell, ond sgynna fi amser. Where the Crawdad Sing. Mae hwnna'n controversial. Mae nhw'n deud, dyna sydd wedi sgwennu hwnna'n cray-cray. A kind of potentially wedi murdro. Oedd o'n ffilm da iawn. Dwi'n fawr. Nes i joio. Oedd o'n brown dy Sul o mynd ar goll yn lle oedd o da. Dwi'n yn cofio lle oedd ar yr East Coast yn rolan America ond di cael ei wneud. Ond tywod yn byw Carolinas neu rhywbeth. Ia, lle mae'r alligators neu crocodiles a falle oedd o'n hynod wedi cael ei wneud yn hynod da yr actorion yn amazing yna fo. Hold on, dwi mor sori Crawdads yn canol, dwi'n darllen y letterbox reviews ar y sŵn a dwi'n newydd gofio man dwi'n gofio sydd wedi digwydd pam fo ni wedi dod lawr mor galed ar y ffilm na. Saying that, mae the Simeon Davis sorry. Saying that, the moment towards the end where Catatonia's international velvet is used was too on the nose and brought me out of the thing a bit too much. Ac o'n i fel, shit, ti'n iawn, hwnna ddo? Oh my god, dwi'n flin. Sorry, Iest, Crawdads. Oedd y can yna, oedd y music arall i gyd yn fel o'r cyfnod. Oedd. A wedyn... A dwi'n fatha oedd... Oh my god! Mae hwnna i fi yn swnio fatha rhywbeth mae rwy'n uwch law wedi dweud. Studio notes. Gawn ni'r gan yma. Dod o'r gan yna i fewn yna fo. Rha hwnna fewn. Oh my god, sorry, Crawdads. Chos mae hi wedi deffro. Deffro'ch Cymru. Oh dear. Anyway, but sorry. It's symbolism. Da ni di completely misio. Bryn. Talk to me.
Sorry, nes I totally jumpio fewn am Crawdads. It's good film. Sorry, can I wear a Crawdads? Yes, please. Direct by Olivia Newman. Blwyddyn dwytha. A mae Daisy Edgar Jones yn actio'r prif rhan. A mae o'n amazing sy'n mae hi yn trawsffurfio ei hun o fod yn really ifanc yn efo i fod yn hun. A wedyn, maen nhw'n ei prosthetics a ni, a mae'n berson... Mae'n mynd i certain level hen, a wedyn dwi'n meddwl maen nhw'n cael actor arall i wneud i edrych yn hun yn efo, ond mae'r perfformiadau i gyd trwy efo really werth i weld. Ella, os da chi wedi darllen eich llyfr, mae yna gymaint ar goll yn efo, ond dwi ddim yn gwybod. Na, mae hynna'n... Falle bod hynna'n well outfit i. Mae bob tro rhywun peth ydi. Os i darllen eich llyfr, di'r ffilm byth yn mynd i fod cystal. Cys wyt ti wedi creu'r ffilm yn dy ben? Do. A mae'n gorau torri stwff allan i ddod ffitio fewn i 2 awr neu beth ni. Gwan te, Bryn. So, dwi wedi bod i'r cinema 2 waith yn mis Ebrill. Diane ti. Dungeons and Dragons, Honor Amongst Thieves. Oh my god, dwi'n really eisiau gwachio ti'n dal y patch yna. Wel, gret. Dwi'n gweld hwnna fatha, hwnna fydd Valerian fi a byddai'n meddwl fod o'n shit a bydd y ddau yn chi'n meddwl fod o'n gret. Come on, rwy'n i definitely neud ar y show. Be dwi'n meddwl ydi... So, fel dyn ni'n gweld efo Valerian, efo Warcraft a bach i'r problem efo lot o'r stwff yma, mae'n lot o hanes, mae'n lot o'r bob dim yn y cefndir a'r mythos sydd wedi adeiladu dros blynyddoedd a bachu. A mae'r thing yn boddi dan pwysa'r backstory. So maen nhw'n basil exposition o bob dim i trio neud synwyr. Lle maen nhw'n hwn yn mynd o thari. Gyda, be da ni angen esbonio i pobl? Canolbwyntio ar hwnna, neud o'n stori llai. So mae fatha cymryd yr gwersi o'r Mandalorian, creu stori bach o fewn byd mawr. Does na, dydy o'n mynd o fatha, mae'r rhaid i ni fynd i'r prif ddinas, cat i'r prif ddinas, title card y prif ddinas. Ddweud, be am i ni fynd i'r tŵr o such and such, cat i'r tŵr o such and such. A mae'n rhaid i ni cael y helmet o hwnna. A ti'n dweud, lle mae'r helmet hwnna? Rhaid i ni fynd i fama. So dydy hynna yn digwydd, a mae'n lot, a mae'n tôn ysgafn. Mae Chris Pine y gorau o'r Chris's i gyd yn fy marn i. Mae o a Michelle Rodriguez. So hi sy'n chwarae'r Barbarian. Ein leti ni. A mae hi'n fatha rhoi cweir i'r po. A Chris Pine ydi fatha'r bad. So mae o fatha ydi'r helpless un. Lle mae hi'n rhoi cweir i bob dim. A mae'n gret i watchad. Cos mae gyn i hi'r physicality i wneud hwnna. A mae'n gret. Mae'n really dda gweld Justice Smith mewn stuff hefyd. Yndi, yn sicr. A mae gyn ti hefyd Bridgerton. Oh my god, Regé Jean. Hello, Regé Jean. Is ti joio bit na, Bryn? He's easy on the eyes. A beth ydy, mae o'n fatha chwarae fatha rhyw knight ma sydd fatha'n cyrru bob dim yn llythrenol. A mae o'n gwobsa'n diag yn gwyn a mae fatha, hwn di'r peth iawn i wneud. A mae o'n mae just yr ffordd mae o'n chwarae y cymeriad yn a maen nhw'n just yn cael pob arall i fatha cymryd y peth o'i gwmpas a mae'n gyd yn gweithio a mae'n gret a mae'n gyd ti'n golygfa lle beth yna fo Hugh Grant Chris Hugh Grant yna fo mae Chris Pine Chris Prime the best of all the Chris's mae'r Prime Chris wedi cael ddal gyn yr Red Witch a mae Hugh mae enw wedi mynd Edwards a dod i mewn a mae'n mynd o dwi'n misio gweld chdi cael dyfrifo so mae'n just gadael y stafell lot o stwff bach fel just yn edrych gret o hwyl so mae hwnna'n eisiau rili fwynhau hwnna
Mae hwnna'n werth i weld. Mae'n edrych yr un peth a World of Warcraft, ond dwi'n cymryd fod yn well. Fun. So, meddylia am fatha creu Ocean's 11 o fewn y byd yna. Fel rwy'n sy'n gwrando ar lot fawr o role-playing games podcasts. Well, actually, dim lot fawr yn nhw, couple yn nhw, ond lot o'r oriau yn nhw. Mae just y syniad o ffilmifio hwnna, a'r interactions bach fel piss-takey, well, of course I'm not going to do that. Oh, maybe we should do that kind of thing. Ydy gweld yr un ma, fysa fan ddor i chi mwy, mae siwr, ydy'r un ma Corridor Crew yn neud. Lle maen nhw'n chwarae game Dungeons and Dragons, a wedyn maen nhw'n animeiddio fo. Wel, dim animeiddio, maen nhw'n green screenio i hynna i fewn i'r sefyllfaoedd ac yn adeiladu fo fyny. Oh my god, be, fel chwarae Nightmare? Mewn ffordd, ie. Na i reid link yn y notes. Ie, mae'n swnio'n gret. So, maen nhw gyd yn cymryd y piss allan i gilydd, mae'n gret, a dwi'n ti awl ber ar whole lot o nhw. Mae'n gret. Love it. Mi arall les di weld? Super Mario Brothers movie. Woohoo! Yahoo! Yay! Ond, let's go. Let's indeed. A be nath dod i meddwl fi'n gwylio fo oedd ddylia plant sy'n cael mynd i cinema ar ôl 7 o'clock hwna'n beth gynta ond hefyd oedd faint mor saff oedd y ffilm cytuno. Oh my god, cytuno. Movie pitch meeting ar YouTube oedd wedi'n cymryd y pes oedd y studio mynd pan dyn ni wedi gwneud ffilm yma o'r blaen a dyma'r screenwriter gael mynd chys nath yr un dweitha neud more while na'r dychryn Nintendo ar ein nhw off neud unrhyw ffilm am byth mae'r executive mynd dda shit, Be gen i'n neud tro ma? Nw'n i ddim cymryd ddim risg o gwbl. Nw'n i cael voice actors really enwog. Nw'n i cael just cramio nostalgia i gyd mewn iddo fo. Nw'n i just mynd am bob dim da ni'n cofio o'r... Mae'n atho bit ti'n gweld yn y cefndir lle mae un o'r Toads yn... Boys on Mushroom Kingdom yn fatha maen nhw'n gwerthu fatha Nes a fatha dweud ydy hwn yn gweithio ti ond yn chwthu fewn iddo fo mae'n fatha load o easter eggs bach fel la a mae'n mor saff mae'n mor just fatha sa ddim byd fatha challenging yn efo o gwbl na dwi'n cytuno mae o'n Ond mae'n hwyl i watched. Mae'n hwyl i watched, ond ultimately unsatisfying. Mae fel loshins neu fel substandard pizza. Ti fel, okay. Mae'n candy floss. Ydy. A ti just fel... Ti fel... Na beth sy'n weird ydy. Achos da ni yn teulu Nintendo, da ni'n caru fo, da ni'n gwachio... Dylech chi just chwarae Nintendo 3D World. Super Mario 3D World, right, ydy y ffilm yma. So dylech chi just chwarae hwnna, just pwn o'ch Switch. Cael yr un yna. My god, mae'n hwyl. Mae'n ridiculous. Mae'n fel the pinnacle o chwarae hwnna. Ac oedd y ffilm ddim yn teimlo mor ddofn i fi a chwarae hwnna. Nes i hefyd o fyny ar iTunes fatha special offer oedd y ffilm o 1996 Arnold Schwarzenegger Eraser What? Nes i eistedd ar y gwachod hwnna wirioneddol oedd fatha cael flashbacks i fatha'r Arnie Summer Blockbusters a oedd o'n hollol hert ac oedd gyd oedd y formula iddo fo a wirioneddol nes i just mwynhau chos oedd o'n just oedd o'n dope o ffilm John Kruger erases the identities of people enrolled in the witness protection program. Oh god. A mae oedd you've just been erased. Okay, thanks. A mae just yn dope ond mae'n ipyn o hwyl. Dwi'n lyfio fo hwnna di wneud the rest yr de. James Caan o Godfather fame. Ti'r bati yn efo. Of course. Wow, the mighty fallen fath o beth. Mae pawb arall yn cofio fo o Elf
Bryn. Oh, yeah, okay. All right, okay. Freaking millennials. The father of elf. Hey, Sioned, teen millennial. Dwi'n cysping millennial. Yeah. What? Every night. Wait, mae'n rhywun gen I be? Dwi'n cysgu'n millennial. Mae hi rwan yn hanner awr wedi 10 a mae jet lag fi di cicio mewn. Preemptive jet lag. A Picard Season 3. Mae pawb yn camel Picard Season 3 yn deud bod o'n spectacular. Hygol. A'r missing Rex Factor. Rex Factor ond fo oedd y criw a cael pob nôl at ei gilydd. Gan y band back together. Hwn oedd yr X Factor. Oh man. Dylsyn ni di. Wirioneddol. Just os chi'n ffidio ffordd i watchad o, watchwch yn hygol. Avengers Assemble, ie? Dos na ddim... Yeah, good point. Dos na ddim episod gwael yn y gyfres yna. Dwi'n syni bod Patrick Stewart dal yn mynd. Tymor? Na, just tymor 3. Wel, cwbl o bobl yn deud, sim rhaid ti hyd yn ei watcha dyn o dau. Unwaith fi wedi rhywbeth allan o watchlist letterbox fi'n, I'll get right on it. Right on it. Brilliant. Nes i fwynhau tameidio o 1 a 2, o'r elfennau diddorol o'n i wedi mwynhau yn efo, ond wirioneddol rhywun 3, do'n am episod gwael yn y gyfres. Dwi wedi ddarganfod y problem fi efo Star Trek ydy fod dwi'n licio'r trailers, dwi'n licio'r posters. Ti'n licio'r aesthetic? Endo. A wedyn, munud maen nhw'n cael fewn i'r stori, dwi o dda. Move on. Be di'r bullshit ma? Am fod, be oedd yr un newydd efo'r poster really nice? Strange Worlds? Strange New Worlds. Bryn newydd ddeud amdano. Hyfryd o farchnata. Marchnata, lovely. A wedyn nes i watcha y pennod gyntaf, a ni'n meddwl, yeah, it's not for me, is it? It's not for me. Am ddim, achos bod o'n geeky fel... Na, ti'n be oedd o? Oedd o gweld Anson efo i wallt. Ia, mae'n mynd yn super jealous, cos mae Anson Mount... Oh my god, Anson Mount... Ond aesthetics, y ffordd oedd nhw wedi ffilmio fo, neud o teimlo too much TV show i. Ia'n Star Trek, di o'n obedio? Dwi'n gwybod hynna. Oh my god, mae'r Silver... Iestyn, mae'r Silver Fox. Dyna di'r broblem. Mae'r marchnata yn gaddo gymaint mwy. Ti'n gweithio ar y teimladau mas gyd ti'n Anson Mount. I mean, mae'r eiddigedd ma, it's not a good look. Dwi di peistio llun Anson Mount yn y chat, a mae literally yn neud yr un thing, y creep. Mae'n edrych o bod ti di cribo dy wallt yn ôl. Na, mae'n y chat. Ie, da ni di wneud Anson ar live online gyna. Yeah, I know who he is. Pan bod ti eisiau Google fo wan, achos bod ti'n... I am Googling and Wikipedia. Ti'n mynd i chat GPT o? So fel a fyddai'n edrych pan fyddai'n 50? Yeah. You wish. Ti'n mynd bell, actually, sticio Star Trek. Mae o'n 1973. Just touch bach. Gen fo touch bach amser anna ti, yes? Beth i edrych ymlaen i fanna. Heneiddio fewn i Anson Mount. Age like a fine. Right, hold on. Sioned, beth ti di bod yn watcha? Overpromise under-delivered i Star Trek. Dyna di'r thing. Well... Ai, alright, yes. Controversial. Swnio fel review ni o Assoon. Okay, dwi'n mynd i ratlo drwy rhain, cos dwi'n drunk a newydd treulio awr yn ripio fewn i stuff S4C. Fi'n barod i gael fy canslo. So, after party fi ydy mwy o Demon Slayer. Dwi wedi deitha chi am Demon Slayer y dob. Dwi'n siarad am Demon Slayer. Mae na series newydd fel dwi'n talu fy mhres a dwi'n subscribio i Crunchyroll sydd yn e-state-law yr pennodau newydd o Japan awr ar ôl nhw fynd allan o Japan, so dwi'n syml gwylio gyfres newydd, trydydd gyfres Demon Slayer. Dwi'n really awgrymu Demon Slayer, watcha os da chi'n dal yn iwsio Netflix, mae'r gyfres gyntaf Netflix. Mae o'n weidlyd ond amazing a life affirming, a dwi'n nôl fewn i anime. Dwi'n lyfio y syniad ma o fynd yn hun ac actually mynd nôl fewn i'r stwff oedd yn ei fi'n hapus pan o'n i'n teenager, a'r stwff nes i symud i ffwrdd o cys oedd o'n cool a o'n i ddim yn gallu cael gafel yn nhw.
Dyna sy'n niwsans de. Lle nes i weld Akira oh my god. Yn fy teens. Oedd BBC 2 yn dangos o hwyr y nos. Ac nes i aros fyny i watcha do, a nes i recordio yr un pryd. Dwi'n gwybod sut pam nes i wneud hynna, a sut nes i wneud hynna. A fod o'n i'n gwybod un byd amdano fo cyn gwylio. Doedd am, ti'n bod, mae pawb ar Twitter yn dweud hyn, pawb ar Facebook. Oedd o just un o'r pethau na, oedd o, hwn edrych yn cool, pwys y record ar y VHS. A wedyn nes i eista na a watcha do, a just eista trwyddo fo. Ac wedyn... Nath Bryn ti explodio? Y broblem o fyw yn ardal Gaernarfon oedd trio darganfod mwy o stwff debyg i hwnna yn yr oes yna. Ti'n mynd i na? Nathon ni ffindio siop comics yn Bangor, ond dod yr ansawdd y stwff ddim yn dda iawn yna. A wedyn trio ffindio ffilms yn hyd yn oed anoddach byth. So nes i ffeidio allan o'r holl beth anime, a nath o golli fi, lle o'n i really fatha, dwi isio lot mwy o hwn. Mae o'n o genre. Sut nes di wneud ta? Sut nes di ddarganfod? Good question. Dwi'n gofio ddo. So, nath ni gael, chos mae'n mrawd i bach o tech savant, fel satellite rain man, a nath o gael hen satellite oedd cysyn ni, a manager Jimmy o fo, so bod ni'n cael free sky. Ond be oedden ni'n cael oedd Cartoon Network. So oedden ni'n just yn cael Cartoon Network, a wedyn oedden switch it off am fe'n bynnag o gloch. Ac ar hwnna, oedden nhw'n dangos Dragon Ball Z a Gundam Wing. A dwi'n cofio watcher heina, a just mynd, bloody hell, mae hyn yn mynd. A'r stories epic ma, a probably fel Tenchi Muyo oedd yn weird, like, notoriously rubbish anime. Ac oedd ni dal fel, mae hwn yn magical. Oedd mae ffilms Ghibli yn neud o i fi. Mae na rwle, mae anime yn mynd â brain fi. Mae o fel heightened version o'r byd go iawn. So ti'n edrych ar y ffordd mae anime, enghraifft ffilms okay, dwi'n newid o'n gotcha Suzume a Your Name, be ddyn nhw'r cyfarwyddwr, dwi'n mor sorry, Satoshi mae'r ffordd ma' nhw'n darlunio y ddinas gwan, ma'n darlunio Tokyo, a ma'n edrych yn realistig, ond mae o'n edrych mwy magical, hyd yn oed pan ma'n nhw'n darlunio sbwriel, ma'n nhw'n darlunio glaw, ma'n nhw'n darlunio, mae o fel, allai ddechmygu y ffordd mae bobl yn gweld y byd pan ti ar mushrooms neu rhywbeth. Mae na rhywbeth yn anime, mae ffilms Ghibli yn neud o fyd, mae fel rhyw layer intense, a ti'n cyfuno hynna hefo straeon goriwch naturiol, ti'n hollol gallu credu yn nhw, a mae just mynd nôl i hwnna, mae na rhywbeth amdano fo, fel like, hen chwedlau Cymraeg y stuff. Mae na just y syniad, like, mae Anwn, yn hen stories Cymraeg, mae Anwn, dio ddim fel rhyw isfyd neu rhywbeth, mae o just yn sort of cyd-fyw hefo byd ni, a ti just angen ffindio'r llefydd specific mas, ti'n gadael i ti just croesi drosodd iddyn nhw. A dyna'n union di stori Suzume, so fy ffilm fi sy'n gotcha yn y cinema, Makoto Shinkai, dwi'n really gobeithio bod fi wedi cofio hwnna. Makoto Shinkai? Okay, good. Dwi'n meddwl hynna'n embarrassing iawn, sorry. A fel sydd wedi gwneud Your Name, ac Weathering With You a'r ffilm tydydd ma Suzume yn kind of ail ddeud centimetres per second. Na si, dwi ddim di gweld na clywed o mot nhw, ond mae di dechrau dod yn achos ar ôl Your Name ath o'n really enwog. Mae artistic style o yn unigryw ac mae'n over-heightened dydi. Ydi, mae bob peth, mae glaw, mae'r ffordd mae'n darlunio glaw yn breathtaking. Sorry, eisiau Saesneg. Mae o'n un o'r cyfarwyddwyr be bynnag ti eisiau canol o fo yn berson lle ti'n pausio'r ffilm ar unrhyw ffram a sa'ch chi printio fo allan a dweud hwnna yn masterpiece. A dyna be dwi'n teimlo di y gorau o anime ydy crefftwaith darluniol, ond hefyd bod na wastad stori gan amla goriwch naturiol yn rhan ohono fo, a mae just y cymeriadau so mae'r parch o y grefft o'r stori a sy'n mewn hwnna yr whole diwylliant ti'n iawn mae'r stori yn bwydo'r
yr lluniau, mae'r lluniau bwyd o'r stori. A'r cerddoriaeth o pob beth. Mae yna draddodiad yn Japan o... Maen nhw yn neud y gore, fersiwn gore maen nhw'n gallu neud o bob peth. So na pam bod nhw'n neud y beef gore yn y byd. Maen nhw'n neud cutting edge ceir. Mae Kaizen, yr fusnes ma o continuous small improvements yn bob peth wyt ti'n neud, a mae bwyd nhw yn esiampl o hwnna. Dwi wedi bod yn gwylio fideos ar sut i lapio presenta. Furoshiki! Oh my god, a ni'n gwybod sa ti'n lyfio hwnna. Ond na'r ddyn, mae pob peth, maen nhw di gwneud, maen nhw di elevatio gwneud panad mewn i art form. Ti'n dweud feddwl? So hwnna... Y Craig Mod, the ultimate search for pizza toast. Hwna di o. Ia. A just ffindi... fe yna stories pizza toast cyn bo hir. Meddwl os a'ch di'n cael Mabinogi i gyd i wneud mewn steil, tybod... so heddiw ma o'n i'n gwylio of friend of the show, Gav Murphy wedi rhoi ar socials o. Mae'n anime enw Vinland Saga. Mae am dan Vikings. Ond mae'n hefyd arno fo lle mae'r Vikings yn dod i Bristol yn y 10th century neu beth bynnag ydi o. A maen nhw'n deud fel... What, does the English people over the water like change their allegiance? You stupid boy! Dyn nhw ddim... Nid Saeson ydyn nhw. Cymru sy'n draw fanna. A wedyn mae'n whole like section o'r anime ma o Japan yn esbonio fel sut bod tir mynyddig yn Cymru a dyn nhw'n gallu tyfu lot, so maen nhw'n goffod fel... Dyn nhw beth ydi uno yn un frenhiniaeth. Like, maen nhw wedi esbonio mwy... A mae'r syllafu yn berffaith. Mae'r enwer hen Gymraeg ma yn berffaith arno fo. So wan mae gen i... Ti'n meddwl pan ti'n mynd dramor a ti'n mynd... Wales, Gareth Bale. Wan mae gen i fel, Vinland Saga, Wales, Vinland Saga. So hwnna, dwi hefyd wedi bod yn gwachod The Macanai, Kyo in Kyoto, a mae yna 2 fersiwn o hwn. Ar Netflix mae yna fersiwn live action, ac ar NHK neu... Crunchyroll, dwi'n siŵr, mae yna fersiwn anime, a basically be di hwn ydi dwi'n siŵr fi siarad hwn yn mis diwetha, mae yna merch ifanc a'i ffrind gorau hi, mae'r ddwyn nhw'n symud lawr o gogledd Japan i fynd i Kyoto i ddysgu sut i fod yn geisha, a mae un o'n nhw yn amazing, a mae'r llall di hi ddim yn mynd i allu fod yn geisha, mae hi'n rhy drwsgwl, a mae hi'n endio fyny yn darganfod bod gen hi sgil anhygoel am cwcio. So mae hi yn gwneud ei continuous small improvements Japanese style, gwneud pob beth yn berffaith, cwcio i'r whole team ma o trainee geisha teenagers ma sydd yn bell adre, a mae o'n frickin' adorable. Mae hwnna hefyd yn swnio fatha'r set-up i ryw fath o teenage trainee geishas sydd wedyn who fight crime. Wir i ti. Mae'r 2 fersiwn yn hyfryd. Mae'r fersiwn live action, swn i'n deud, dwi bron well gynnau. Nerbyn Yakuza. Oh my god. Ti just yn meddwl, hwnna di'r Bryn fantasy version yn Bryn di. Na, just dwi'n gallu gweld o. The Macanai, Cooking for the Maiko House di yn hwnna. Os da chi isio fucking cozy watch, does dim byd heriol am hwn. Mae yna un episode lle mae'r geisha hun, mae yna un hun sydd yn pro a hi di like the best geisha in all of Kyoto. Mae hi'n obsessed efo zombie movies, so mae hi'n cael y geishas bach i actio allan fel pantomime ffermwyr ifanc, ond basically recreation of fel Dawn of the Dead ydi o. Wow. Oh, mae o'n beautiful. A wrth gwrs bod o'n beautiful. Wow. So hwnna, please watchwch hwnna. A hefyd, dwi di hitio fyny podlediad yr hen iaith. Ooh, I like it. So, podlediad Cymraeg. Mae o yn amdan sort of hanesyddol, hanner llynyddol. Richard Wyn Jones, sydd yn political analyst i awdur person. Mae'n sgwennu llyfrau ac yn siarad am politics. Gwleidyddiaeth ydi thengo. A Jerry Hunter, sydd yn ysgolhaig llenyddiaeth Cymraeg. A mae nhw'n chatio amdan beth ydi hanes llenyddiaeth Cymraeg. So mae nhw'n cychwyn efo fel y Gododdin a fel y barddoniaeth cyntaf ni'n gwybod amdan sydd wedi i gofnodi yn y Gymraeg. A wedyn maen nhw'n deud, fel, di o ddim actually mae'r hen hynna, mae'r stuff Saesneg sy'n hun yn fo. A mae Richard Wyn Jones fel, na! Stuff Cymraeg di'r hynna i fod. Ac oedd fel, na, ddim really. Ond
beth sy'n ddiddorol amdano Gymraeg ydy, mae pethau sydd wedi sgwennu mewn fel Cymraeg cynnar neu rhywbeth, ddim, gallu ti just about bron ddeall do. Whereas mae'r gap rhwng y Saesneg cynnar a Saesneg rwan, ti just fel, no well am ddeall yna. Chaucer. So mae'n really dda, dwi'n mond wedi cyrraedd pennod 2, a mae'n lovely kind of chilled out listen. Mae hwnna ar YouTube hefyd. A pa gyfres ydyn nhw'n trwm dyna ni? O ie, pan dan nhw'n cyrraedd y corpws cenedlaethol neu whatever fi'n mynd gofio. Da ni'n rhan mawr o Llenyddiaeth Cymru, obvs. So heina di things fi, mis yma. Please watchwch nhw. Mae'r macnau Cooking for the... oh god, ydi o, Kio in Kyoto, Cooking for the Geisha House, neu dwi'n mynd cofio beidio. Mae'n loads enw gwahanol a cyfeithiadau gwahanol. Mae'n lovely. Mae hwnna yn real chill watch. Anyway, dwi di mynd mlaen yn really hir rwan. Please, helpwch fi stopio. Alright. Boys, ydych chi di cyrraedd y diwedd? Wel, mae Gandhi'n edrych ar ei watch. Oh my god. Mae Martin Luther King fel. Na, mi wedi mynd yn barod. Oh my god. Wel, gobeithio nad ydyn ni wedi cael yn canslo gan Gweddill Cymru ar ôl y benod yna. Diolch yn fawr i chi am wrando yna ni. Please, os da chi yn neud ffilms Cymraeg, please gnwch mwy o'n nhw. Da ni mwy na hapus i watch o'n nhw. Swingwch. Dim fel na ddo. For the swing and a hit. Wel, os da chi eisiau swing hefyd. Pwy ydw i iocio eich ym? Agorwch eich meddyliau. Ac eich balog. Dwi'n mor falch nes i hynna, cos o'n i mor agos, o'n i fel, dwi'n mynd i neu hynna. Ar y nodyn cras ofnadwy na, diolch i chi am wrando ar yr Haclediad. Welwn i chi ar toot.cymru neu whatevs. Yn fian iawn am... mis nes, oh my god, mae hwn yn mynd i fynd allan yn mis Ebrill, double mis Ebrill. Welwn i chi mis Mai. Diolch, nos da gan Bryn. Buonasera. Nos da gan Iest. Wel fawr gan Dre. Nos da gan Sioned. Dwi off i cwcio i'r geisias sydd fyny stair. Ta-ra! Ta-ra! Ffôn ti hwnna? Reset! Sorry, Bal, fi'n mor sorry. Please. Beth ti'n siarad neud? Sbwylo'n golygfod fatha ni, beth? Paid i fi ddim. Sabotage. Mae fe dynnu enfod. Fi'n mor embarrassed.